tiyankhulane nawo atiuze kuti kodi akonzekera bwanji msonkhano umenewu. Choyamba amalawi akudziwe. Ine ndine Matias Kampango Njovu, Vice Treasurer wa region ya North South. Msonkhano mwaukonzekera bwanji pamene tikuti mu tsiku la lero amumba kufika kuno? Msonkhano umene ufita kukonzeka kwambiri chifukwa kubwera kwa bonobo mwana wathu Vitumbiko Mumba wabwera ndi chitukuko cha maambulansi awiri chimene chili chitukuko choyamba asanalowe chani mboma. Soneza kuti mwana wathu akonzeka kudzathandiza boma popereka zitukuko zosiyana-siyana. Tikaterekeze maambulansi awiri akuposa 200 million imene boma limapereka ngati constituency fund, koma Mumba wazipereka pa yekha 200 million yogula magalimoto. Soneza yeye ali mtima wa chitukuko. Ife tabwera pano kuthandizana nayo chene wayambazi apitirize ndipo asagonje asatope apite mtsogolo kwa ndiye chiyambi cha dziko. Kodi mmene mukusonera ndale pa ground awoloka mu 2025 pa 6 September lapa izozo zosakayikitsa mungoona khwimbi imene lili pano. Soneza mwana amene amulandira kuno kumbala chanda ndipo lili chikhulupiriro choti Mumba akudusa mosavuta ndipo ngakhale aliko ena akanakhala ena akanangoyima chifukwa kungoona gulu limene lili pano limapereketsa mantha ndiyeti Mumba kupita tsogolo. Ziko chikulimbikitsani mtima ndi chani kuti amumba adutsa ulendo umene? chimene kumulimbisa mtima choti ma structures onse amene atapikidwa kunoko kumbala chanda onse ndi okonzeka kudzavotera Mumba. Palibe ife amene akulamira kuti zawina koma ni Mumba yekhayo chokhacho ma structures amene amapereka munthu pa mpando ndiye Mumba kulovicha ma structures osakhala fo china ayi. Zikomo kwambiri. Kukamba za chipani kuno ku chigawo cha kumpoto cha Malawi Congress chili bwanji chipani chanu pakadali pano? Mphamvu zake ndi zotani? Kunoko ndiko bwino president. Ngati afuna president ayende bwino ndikuno kumpoto. Ife kunoko tagwirizana. Anthu ambiri zimene amapanga chakwera. Misewu chilichonse manyumba wamanga ambiri marubina kuathandiza. Ndeti kusowa chani? Sogoleni ndi yomweyo basi. Kunoko akudutsa. Palibenso kayika kuno kumpoto ayi. Palibenso ndikayikira chifukwa chani? Awa ndi president amene ife timafuna. Zaka zonsezi takhati kuyenda ndi matipati palibe zimene akupanga wina. Ena agulisa makampani aboma, ena agulisa zambirimbiri zosateneka. Koma uyuyu president chakwera afuna kuti dziko lipite patsogolo zimene akupangazi. Zikomo kwambiri. Akumbutseni amalawi dzina lija. Ineyo ndine Matias Kampango Njovu, Vice Treasurer wa region ya North South. Ndakuthokozani kwambiri tiyankhula naso pa mapeto. Zikomo kwambiri. Iyayi ndi amene wotu treasurer aku North kufotokoza kuti iyayi mmene aonera chipani kuno chipani ndi champhamvu ndi mmene akufotokozera iwowa. Ndeti makufotokoza kuti iyayi tilino kuno kumbala chanda kumenetu mtsogoleri makamaka Vitumbiko Mumba amene sotu ndi nduna yoona zamalonda akhaletu akuchititsa msonkhano kuno kumbala chanda. Ndimafotokozapo kuti kumbala chanda ndi kufupi ndi Zambia ndi malire ndi dziko limeneli la Zambia ndipo anthu akuno amayenderana. Kuno kuli zolima zambiri zimenetu zimalimidwa kuno, thonje amalimidwa kuno, chimanga chambiri chimachokera kuno ndipo tikumvanso mu tsiku la lero kuti amumba akhale akupereka ma-ambulance awiri amenetu athandize chipatala chaching'ono chakuno kumbala chanda. Kungofotokozapo kuti za ma-ambulance amenewa ndithu anagulidwa atsopano anyuwani amenetu ndithu adakalandira ndithu ndanyuwani osati mwina zimene akufotokoza ena mu social media kuti iyayi angokoza iyayi titsimikize apa kuti katundu ameneyo magalimoto amenewa ndanyuwani ndatsopano amenetu ndithu achita kukatenga kunja kubwera mdziko muno magalimoto athu chakhulusa amenetu ndithu akhale akutumikira kuno kumbala chanda. Ndi apa palisotu mmodzi mwa akuluakulu achipani chimenechi to kuno makamaka ku Mzimba amenewa ndi campaign director amenetu nda alimo Mziya alimo pikani pafupi kuti ticheze nanu campaign director. Ndikulandireni achuli. Ine campaign director mzamazendo kusiweze ndakulandirani kwambiri. na wanga chomene ine kunivona pa wireless pano. Chabwino kungofotokoza inu ngati campaign director ntchito mukuyigwira bwanji yokopa anthu chipani chimenechi cha MCP? Na wanga chomene chitoko pa anu muzimba sendo yokwenda makwa chomene chakwamba ni wanga chomene wataderaza makape chakwera chwa chakumsanga Mumba Vitumbiko nduna Minister of Trade ni wanga chomene atata chakwera chwa cha mpandongano kumpasa Malawitu kuno kumuzimba sendo ni wautumbike chomene chuta wawatumbike chito achipani kuno kumuzimba sendo kwenda makwa chomene ngamo
kuonera kwa mkonera vantu pano vafikira pano kuzakavavonga patata vinduku mumba pakubereka ambulance ziwiri ya kumarachanda wodi na eutini wodi kuti yogwire vantu muno muchigawa cha Mzimba Central kuti chiweze masurwa ya matenda na zinyipwa zichepeko kuti vende makora kuti kuipatala vikuru kwa hivi tiwango chamene atavifutiwa mumba pamana bwana state president pakumsanga mumba mtumbiko kuti injinia kwa mpando kuti chomene ine ngonga chomene nga kampeni ata Mzimba Central kuti chiwenze kuoneka kuti ndino sangalala kwa basi lonji ngeta konwa chomene kuno marachanda waliyonse kwa Mzimba Central kwa maka mafumu watozo wali pano kukonwa kusekerera chomene vimwewe ngandiri wakutumbikika ikutu cha mundu kukula ambula ziviri nyangwe mwana kupereka mukati mchigawa ipo kukonwa chomene kwa Mzimba Central chiuta watumbikike chamwino mwina kufotokoza kuti kuno amumba mbiri yawo pandale ikuenda motani anthu akuti chani za amumba kuno ine nga kampeni yakata amumba mbiri yawo yatigale ya chipani kuno ni dada yumota ni mbiri yake yatandarika chomene uyo wasupasunga chigawa cha Mzimba Central kuti chikwende panyengo hii kuti chikwenda makula chomene chikwa cha amumba kodi pakubwera atu chisankho apa ndikuvota afuna so ayimirire kuno achumpenge iza mtu kuonera ngaise ngane kampeni tare kuzimikiza pa unenelwa kuti mumba vitumbiko engineer wakujuma ma primaries na elections uwo kuzimikiza ino tumumba wajumbenge kwa engineer vitumbiko mumba akujumba tumpasa uministara mwana witu yayi namuongani chomene kuti namwenso mwapatulako zina mwafundo za vitumbiko mumba nawonga chomene namwe chula mdangireni ngechilopokele chongani yewo chomene nawonga ndamenewo ndithu kufotokoza kuti iyayi mmene akuonera pa giraundi avitumbiko mumba anthu akuakonda ndipo akutsimikiza iwowo kuti iyayi kubweratu chisankho paja avitumbiko sikukhala kovuta kutito adutse chisankho chimenechi ndimafotokoza za dera limeneli kutito ndikufupi ndi ku eutini kumene ukangofika ku eutini ndikutito umakhala wafika kuno kumbalachanda katunda kalipo ndithu kuchokera ku Mzuzu kuti udzafike kuno kukutentha ndipo kwa amene mwina mukubwera kuno mukungoyenera kuti mutenge madzi pafupi chifukwa kuno ivi ndikuona chimanga pamene timadutsa madera ambiri akuno umaona kuti chimanga ndithu chauma chifukwa amatiuza anthu kuti kumeneku kumatentha kwa basi mwina chifukwa chake ndithu chimanga kuno chakhala ngati kuti chansanga kusiyana ndi madera ena akuno kumpoto nde pamalo pano kupatula kuti amumba akhale akuyankhula kwa anthu amene asonkhana pano pa Mbalachanda palinso tu zoyimbayimba pali Skepa Chimoto pali Mulaka Maliro ndi ena osiyanasiyana oyimba kutito ndithu asangalatse anthu mu tsiku la lero pamene tikunena kuti avitumbiko mumba ndithu afuna awachesere anthu akudera kwawo avitumbiko mumba ndi Minister of Trade kuno ku Malawi komanso iwowa ndi mmodzi mwa mamembala akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress apa pali ndithu abusa ndithu kuti nawonso ticheze nawo kuti abusa mwafika kuno fikani pafupi abusa inu apasta Christopher Chidimba iya ndakulandira yes taonga chomene pakunipokerera ine ndine busa Christopher Chidimba wa mpingo wa ECG ndiza pano kuvika maoko kuti chiuta watisankhire paipo mumba wakuchitira ku vanthu vithu kuno kodi ndikuva kuti akhala akupereka maambulance ndofunikira bwanji kudera la kuno zinthu mdera mwanu zinali motani popanda maambulance amene apo tikana masuzgo ya ambulance mukati mu eutini Mbalachanda chatusuzanga chomene pa nkhani ya vana ala vanthu bakuyembekezekera vazinthumbo para kuta kuipatala maulendo endanga makora yaye varuwali pa aluwala transport endanga makora yaye para mauruwali yaziza mwazizizi kuti vakafike kupatala vikulu ngati Sento ngati Mzimba jasuzikanga chomene kwene pasono tikumaya kuti tendenge makora na kusuka vyonse makora chifukwa kuti mumba wapereka maambulance aviri tsopano ndi chitukuko chimene akuchitachi anthu akuno mukutipo bwanji ise nga vapastors fraternal vamwe eutini kweniso Kamanga tikuonga chomene chifukwa chakuti sono
ntchito imodzi iyo isawachita chita chakupharaza uwembe. So Mumba waoneka kuti chimodzi wakuchemeka pakuchita ntchito izo wapereka na maoko ake. Kudziwa kuti inu mumakhala ndi anthu m'makachisi umu mumavabe akamayankhula akumati chani sa Mumba? Vantu vakuyoya makora chomene chifukwa cha ntchito za Mumba zikuoneka na maoko ake izo wamanya kugwira mtundu wa Malawi kuno kumzimba Eutini. Iyayi ndikuthokozeni kuti munalola kuti mubwere pano tichezepo ziwiri zingapo. Naonga chomene chuta wa mtumbikeni. Naonga chomene. Iyayi amene wotu ndabusa nawo kufotokoza kuti amalalika m'matchalichimu anthu akumayankhula ndithu za Mumba zosiyanasiyana. Ndiye mwina kungofotokoza kuti tili pano tikuonetsani live mwapompopompo kudzoleratu ndi mphamvu za Vitumbiko Mumba. Inunso ngati muli ndi zochitika kuti mufuna MBC mulutsireni malonda anu ndi zotheka tipezeni ku MBC ili paliponse muno Malawi. Mukapita ku chigawo chakumwera kutipeza ku Blantyre, kumopesatu kukwacha ngakhaletu ku Chichiri kumeneku mukatipeza. Mukafika pa chigawo chapakati ku area 4 ndi kumenetu kuli maofesi athu mukatipeza kuti ife tikuthandizeni kutsatsa malonda. Kupatulapo ku Mzuzu tili kukaning'ina, mukatipeza kukaning'ina tili ndi anyamata othamangathamanga achina Frederick Pongolani amenetu amathamanga kuonetsetsa kuti malonda anu ndithu atsatsidwe. Inu nyali sitivindikira, nyali ukayatsa umafunika uisiye poyera kuti iwale. Komanso ena mukudandaula business sikuyenda bwino chifukwa chani simunafike kuno ku MBC. Tikunena kuti timaulutsa kwathu 22 million. Komanso ena amene atizungulira dziko lonse timakhala kuti tikuwafikira. Nde muyesankhiranji kwinako pamene ife tikukuwuzani kuti ife timaulutsa kwa anthu osati mwina kungoulutsa kwa zizako. Iyayi tinadutsa ndi pamene chabwino apa ndikuona kuti pali mafumu. Ndiye timakamba kuti kuno Amumba agula maambulance anyuwani amenetu ndithu akhala akuwapereka ku dera la kuno chipatala chaching'ono chakuno ku Mbalachanda. Ndiye mwina mafumuwa tingoyankhulana nawo kuti kwa iwowa maambulance amenewa awalandira motani mafumu pamene tikunena kuti pakadali pano Amumba akhaletu akufika pabwalo pano posachitapa. Amalawi akudziweni gogo. Ineyo ndine inkosana ndisani nzima. Chabwino timakamba kuti Amumba tikupetsedwa kuti lero akhala akupereka maambulance galimoto icha yonyamula odwala komanso zovuta. Kwa inu chikutanthauza chani kwa inu ngati mafumu? Zikoma kwambiri. Choyamba tikupereka zikoma kwa presidenti wathu Dr. Lazarus Chakwera, presidenti wopanda sankho, kupyolera mu mwana wake Vitumbiko Mumba. Pokhapa tikupereka chilemekezo kwa Mulungu kuti awapase moyo wautali chifukwa chotiganizira ifeyo kunoko ku mbali ya bwana T.A. Chindi kutipasira ambulance imeneyi tikuthokoza koopsa kwambiri. Ndiponso ndife anthu onyadira kwambiri kupyolera mwa presidenti wathu Dr. Lazarus Chakwera kwizira mwa Vitumbiko Mumba. Ayi Mulungu alemekezeke. Munali ndi mavuto otani afumu kuno pa nkhani ya mayendedwe a ambulance? Ifeyo mavuto amene ifeyo tinanawo kuno timavutika koyenda kwambiri kopanda ambulance chifukwa cha matenda amene amatipeza ifeyo muno kunoko kuchigawa chawo timavutika koopsa. Tsopano mmene akutipasa ambulance alemekezeke Mulungu kupyolera mwa presidenti wathu Dr. Lazarus Chakwera kumwana wake Vitumbiko Mumba. Ayi zikomo kwambiri, ndife onyadira koopsa. Umu mmene mukuyankhulatu mwa mphamvu sikusonyeza kuti inu Vitumbiko Mumba mukumukonda kuno? Vitumbiko Mumba kosapeneka kapena mosakayika mopyolera Lazarus Chakwera anthu awa akubwerera pa mipando. Ndiponso muone mzinda wonsewu ndife tili anthu oti
anthu ali mamizi uyu akupambana basi kosapenekaso ayi wakujumpha ise timvoterenge tise Lazarus Chakwera kwizira mwa vitumbiko mumba timuvotera mwakunyata kwambiri. Mfumu ndikuyamikeni kuti munatilola kuti ticheze, ndathokoza kwambiri mfumu yanga. Zikomo kwambiri nanu Mulungu akulemekezeni ndiponso ndife onyadira tikuona zikuchedwa kwambiri ngati mumba kupyolera mwa Lazarus Chakwera ifeyo ngati anyamule kuti ayende mwamba. Iyayi amenewa ndafumu amenetu akudera lino kufotokoza kuti mwana wawo Vitumbiko Mumba akumupanga support unotu kumbala chanda ndeapa ndilisolo ndi afumu ndithu amenewa ndimulumuzana Kathambani Mtonga. Afumu ndikulandireni. Nawonga chomene kuti maniponderera. Kabwino wina amalawi kufuna kumva kuti inu msonkhano umenewu mwaukonzekera bwanji ngati mafumu mu tsiku la lero? Msonkhano umenewu ndaukonzekera kwambiri ndiponso ndaulandira chifukwa ndi msonkhano wabwino kwambiri chifukwa msonkhano umenewu watibwerezera chitukuko, watibwereza ambulasi koma ndikuthokozaso kwambiri president wathu Lazarus Chakwera. Ndikuwathokoza kwambiri chifukwa iwowo anatipasa mwana wathu kumpasa kuti akhale minister. Ndiye tikuti ambuye asogolere ndiponso adalise ndiponso ineyo ndikuti president Lazarus Chakwera azapambana chifukwa cha Mulungu akuwafuna zabwino. Ndiye ineyo ndilosangalala kwambiri ndi msonkhano umenewu chifukwa msonkhano umenewu ndi wabwino kwambiri. Ine Mulumuzana Kathambani Mtonga ndikuti ndasangalala nawo kwambiri muchigawa chino cha Chindi polandira msonkhano umenewu kuti tizalandire ambulasi ziwiri. Ndiye tikuti Mulungu atikondera kwa basi chifukwa ifeyo tikhala moyo sitifa ndi matenda ngati zavuta pa chipatala pano tipita ku chipatala chachikulu pa nthawi yosachepa. Ambuye tikuti adalisa president ndiponso adalisa dziko la Malawi ndiponso ine ngati Mulumuzana Kathambani Mtonga tikuti president Lazarus Chakwera pamodzi ndi mwana wawo Vitumbiko Mumba azapambana pa udindo uwu ndiponso boma limene lizalamulira mpaka msogolomo. Ndiye ineyo ndikuyamikira msonkhano uwu ndiwopambana nthawi zonse tikhale kuti kumbuyo konseku sitinavonepo zimenezi koma lero taziona, lero tadalisika pano pa Mbalachanda ku Eutini. Kodi amumba mukhala nawo bwanji kuno ku Mbalachanda ku Eutini? Amumba Vitumbiko Mumba ndi munthu wabwinobwino kwambiri, munthu wakhalidwera bwino, munthu wokonda ifeyo mafumu anthu onse amatipota kwambiri. Ndi munthu wakhalidwera bwino, munthu wopemphera, munthu wa chitukuko, munthu wosakhala wochitukumula koma waulemu. Ndiye amumba ndi munthu waulemu kwambiri. Ndiye munthu mtsogoleri amafunika kukhala wotani? Panoona mukuyankhulapo za utsogoleri apa, mtsogoleri akhale wotani? Mtsogoleri ayenekera kukhala munthu wokonda anthu. Mtsogoleri ayenekera kukhala munthu wopemphera. Mtsogoleri akhale munthu wachikondi ngati mmene Yesu anakondera dziko lapansi. Ndiye mtsogoleri ayenekera kuti azikonda dziko lake, azikonda anthu ake amene akuwatumikira. Ndiye mtsogoleri amene uyo. Ndikuthokozeni Mulumuzana kuti munabwera pano kuti ticheze chotero. Ndikukhulupirira kuti posachedwapa Vitumbiko Mumba mukhala mukuwalandira komanso kulandira maambulasi anu kuno. Ndiye ineyo ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chakuti mwandisankha kuti mundilandire ndilankhulepo mawanga wakuti dziko ili tikuti ladalisika. Mbalachanda Eutini ladalisika. Akhala ate Chindi akunyadira kwambiri
chifukwa cha usonkhano umenewu. Ineyo mtindo wanga ndi chairman wakwatiye chindi wauyerutsa milandu ya Indaba. Tsopano ineyo ndikuti atiye chindi akunyadira kwambiri ndi msonkhano umenewu, ndiponso akondana nawo kwambiri. Ngeti mngakabwereso kuti tizachiteso msonkhano wina. Ndithokoza kwambiri kabwere. So kwambiri mfumu yanga Taonga Chomene kuti imwe mwalola kuti mubwere pano tidzacheze chonchi. Yewo Chomene nanenso Taonga Chomene pakunipokerera Yewo Chomene samtumikani yawo amene otunda mfumu amulumusana mmodzi mwa nduna ya mfumu Chindi amene tunda mfumu akulu pakati pa dera limeneli la Mzimba. Deratu limene tikuti Avitumbiko Mumba akhale akuyimira chisankho chimene chikubwerachi ndi kuno ku Mzimba Central kumene iwowa akhale akuyimira malinganatu ndi mmene iwowo akhala akuyankhulira. Chabwino apa pali amayi takhala tikungojeza ndi abambo ndetayitananso amayi kuti ticheze nawo iwowa ndi a Brenda Lusale. A Brenda mukumva bwanji tsiku la lero kuti Avitumbiko Mumba akhala akuchititsa msonkhano pano? Ya tsiku la lero kulipulika Taonga Chomene ukhala ngati ngakuza waka Yesu wafuma kuchanya ndakuonako visika mwauno ngana mwauno ndimwe Mchomene ngana na njara yose nili Jesu na mnyamukira na mnyamuka nonjara bakupulika cha Mumba akwiza chiwana mwauno nilokondwa Chomene ngana pano tibokondwa Chomene amumba ngana tukhala ngana makora ene ngana njara yose ya marakale chifukwa cha imwe ngana umoyo we Mchomene ngani kwa kulije ngati wakakucharo chiwemi nati ndikumva kuti mbakulidwa maambulansi pano ndimadziwa nkhani ya chipatalachi ino amayi ndi amene mmakhudzidwa kwa basi ochezeka odwala ndinu zikavuta amayi apakati zimavuta ino abambo nthawi zambiri timakhala tili ku nyumba. Mukumva bwanji kuti kuno kukubwera maambulansi awiri mobzolera mwa Avitumbiko Mumba? Taonga Chomene Mumba mwatizira na ambulance chifukwa tikasuzikanga kale yake para mwana wala ntumba yao katika tolenga na gari moto kuta kumzimba kwene na mwiza na ambulance sono timakora waka chifukwa kuti isense tikuruwara kayunkwa yakatana kazi ntumba yauka mbwewa kuti utani kumzimba tije chakwendapo kwena mwiza na ambulance sono timakora Chomene Mumba mwativwira chifukwa ista mama tikutambula Chomene pa taruwara ntumba yauka vana varwara kupangadi we mama kupulika makora cha soti wokondwa Chomene Mumba mwatipangira chinthu cha mtengo wapatali. Moti ndi mwakonga Chomene tili vakuonga Chomene ngauri ilikuwa nikungure pasi kuti mmanye kuti Mumba naonga ndi wakondwa choti wakukondwa mwatovwira Chomene andi mwatilera andi mwatifulumuska kunyifa chifukwa ambulance para ipara dawantu kuwaka makora na kumzimba tutenge makora ivi mwatipangira mtengo wa pasi Mumba kuonga kukungura pasi chifukwa ndenangoona kuti mukungu kungura pasi kwengonga Chomene chuta mtumbikeni nyengo zonse wakwezereko apa vafuma. Ndikukhulupirira kuti Avitumbiko Mumba akukubvani zimene mukuyankhula apa, koma kumapetopeto ndakuonani mwavala nsalu za Malawi Congress. Chipani pakati pa amayi kuno chili bwanji? Chipani chili makora pene ndesati azimayi kale tisagwaranga zose vipani vikuwako tindagwarapo mainfomu kwena mtilisono kuti mutione tili vakuchena tikuvhara makora maticheti masaru ni kwa chifukwa cha imwe Mumba na dada itu wachakwera mwatovwira Mumba murutirira Mumba tikumonga nchuta watidangirire muwina dada imwe kwa mwatipangira viwe Mchomene tikuli Chomene kwa kurusa tindaviwomene kwa mwatipangira mwatipambulasi mwatipasa uyu masaru maticheti tikuchena ora kuti mukiza waka tikuchena tikuoneka makora chifukwa cha imwe Mumba. Ndathokoza kwambiri mayi anga akumbutsena Malawi dzina tikumpharanya Malawi mose kuti para mwataya Mumba atovwira mina Chomene Malawi ngumpharani kupazwara mwauno vatipambulasi vatichenesa chilichonse tikurya sima vakatipasa ufu vinani wakandi vakutipasa chifukwa cha Mumba mwauno tili njenjara tikuvhara makora ambulasi vatipa matenda tovhurikenge makora Chomene mwazimayi vanyane ngumpharani kuno kumalawi tisono tikovhurika Mumba atovhura vinhu vinani Chomene chiuta waovhwire wasungirire umoyo wao paka maliro tikuonga Mumba Mumba.
dzina licha amalawa akumbutsani dzina lanu mayanga. Brenda Lusale mama wa kuno Kumbalachanda. Namwongani Chomene mama. Yewo Chomene. Yewo amene wonunda amayi ndithu kufotokoza kuti ayi pakati sopa amayi akwangota ndithu akumva chifukwa cha zimene akuchita akukamba nkhani ya ambulance awiri amene akhale akufika kuno Kumbalachanda Eutini komanso madera ozungulira adzithandizidwa kuno Kumbalachanda kumene tikuli chipatala chaching'ono enawo tikukhulupirira kuti sonde kuti ayitumiza kwina kuti ithandizire ndithu pa ntchito za umoyo kuno Kumzimba Central kumenenso tukumva kuti akhale akuyimira ndithu Mbiko Mumba amenenso nda injiniya kupatulapo amene watu ndi nduna yona atu zamalonda Minister of Trade amenetu timaona masiku ambuyomu akuthamangathamanga nkhani zokhudzana ndi malonda kuti ziyende. Ndikukhulupirira kuti ambiri tikwadziwa ndithu amumba amenewa. Posachedwa pa ndimanena kuti msonkhano uno ukhaletu ukuyamba pamene tikunena pano ndaonapo pamalo pano pafika mafumu osiyanasiyana pafikanso akuluakulu ena a chipani cha Malawi Congress kuno ku chigawo cha Kumpoto kulilo asakhale nawo pa msonkhano umenewo. Kupatulapo ndimafotokoza kuti pabwera za msankhulutso pano pali msankhulutso pali oimba osiyanasiyana pali Skepa Chimoto amene mukumumva pasi pasipo komanso pali Mlaka Maliro pali ma black missionaries amene akhale sotu akusangalatsa anthu kuno Kumbalachanda. Ndi apa palito Grant Muhango amenetu ndi mtolankhani wathu tikufuna timufunse ziwiri zingapo Grant ndikukhulupirira kuti watsata mbiri tikuona anthu pa social media akuyankhula kuti maambulance amenewa iyayi adzutsa akufa ena akunena kuti iyayi ndzakale idzo ena kuti iyayi lagula ndi boma. Iwe ngati mtolankhani watola chani? Chinthu choyambirira boma sinagulepo chilichonse number 1. Number 2 maambulance awa ndi anyuwani ali ndi mapepala ake koma kuziwa chisomo tili mu nthawi ya ndale nthawi ya kampeni palibe amene anganenere chabwino zake koma unene chilungamo ntchito imene waipanga injini ya Vitumbiko Mumba kumalo amenewa ndi ntchito yofunikira kwambiri. Ambiri yesi akhala kupereka maambulance awo mwina timavits timajani timabongo koma awa ndi makhuruza blande nyumba amupepa ndiye kusanamizidwa anthu asanamizidwe kunena kuti izizi mwina zongoti wangotola kapena kasusa kwina kwake ayi ndithu bala wake kukamba kuti maambulance amenewa ndikudziwa iwe wakhala ukubwera kuno ngati mtolankhani athandizire bwanji pa ntchito za umoyo kuno Kumbalachanda komanso tikukamba za Eutini. Chinthu choyambirira 1 Mzimba ndi wankulu timadalira chipatala cha boma cha Mzimba ndiye kubwera kwa maambulance awa ndi zikugwirizana kwathunthu ndi fundo za President Chakwera zofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo makamaka madera akumizi. Ndikuuza pano kuchoka Kumbalachanda kuno tikafika kuboma kwa Eutini ndikutali andi mwina mtati mkumbukire pena paka nanyamula patient kapena munthu odwala mkagalimoto kena kake traffic anawayimisa mwana uja anafera pansewu. Ndiye kubwera kwa maambulance awa ndi mayankho kuvuto la mayendedwe 1 2 kupititsa patsogolo ntchito za umoyo kuno Kumbalachanda Eutini Bulala ndikunena pano malo ambirimbiri ndeno maambulance amene abwerawa ndi katundu amene anthu akunoku ayena kumunyadira. Grant unakamba zoti Mzimba ndi wankulu kuti even tifike kuno taenda mtunda nde ukuona madistance wa zithandizire motani popeza kuti Mzimba ndi thupito ili. Ndikunena pano ngakhale umu pafupi apa pali Mphelembe kwa inkosi Mphelembe kuno kwa inkosi Ichini malo onsewa kamuwanga kumabiru anthu amadalira mayendedwe. Ndeno ngati munthu wina akubwera ndi ambulance kuthandizira anthu amene tena kuyamikira ntchito za umoyo chisomo ndikuza mazipita patsogolo ndipo simasewera maambulance amuziwa misewu yake sili bwino ndipo kale misewu sili bwino akudalira galimoto za mphamvu zolimba tikunena maambulance ngati amene wabweza injini ya Vitumbiko Mumba makhuruza ngati amene ndi anthu akuno ayena kunyadira katundu amene wabwera amusamalire chisomo. Chabwino mwina unayendayenda pa kumva zimene akuyankhula anthu akuti chani za Vitumbiko Mumba? Chinthu choyambirira pano ndingane kuti ndileti si pazaza ndipo ndikati kuzaza pazaza anthu onse kunoku titazungulira akunena kuti Mumba akanakhala wochekerana
akanadulana pang'ono kuliko satani apezekeko. Ndipo kunoku ndikuziwa tikakhala kuti abwera ma primaries mumba akudusa. Komanso chachikulu mumba ali ndi support ya anthu pa ground, ali ndi support ya Chinyamata utakuona konseko ndi anthu, ali ndi support ya amayi. Ndiye ntchito zimene akugwira zikumuchitira umboni anthu ndi anthu ambirimbiri chisomo. Akunena kuti mumba mwina akanabwera Dzanailo wachedwa chifukwa akumfuna kuti apitire ntchito zake zimene akugwirazo. Ndipo akunena kuti asasiye kutumikira President Chakwera, apitirize kutumikira chipani cha MCP. Zimene akuyankhula anthu iwe kutero kuti unena pano ndikuchokera mkati mwa anthu akuti asasiye kutumika chipani cha Kongolesi, komanso asasiye kutumika Dr. Lazarus Chakwera chifukwa masomphenya ya 2063 komanso ntchito za umoyo zipita patsogolo zimene akuchita amumbawa. Amene ndi mtolankhani wathu Grant Muhango anazungulira kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno kuMbalachanda kumene tikunena kuti mu tsiku la lero Vitumbiko Mumba ainjiniya amenewa akhaletu akuchititsa msonkhano kwa chinamtindi cha anthu amenetu asonkhano pabwalo limene la masewero la Mbalachanda kunotu kumzimba kumeneku ndi kumzimba central malingana ndi magawidwe ake. Apa ndikuyankhulanso ndi mmodzi mwa achinyamata atimwene amalawa kudziwe. Ine ndine Thokozani Yosofari Mwale. Kodi inu chakubweretsani kuno ndi chani kuti musiye zonse zimene mmachita ku nyumba kuti mubwere kuno mwalondola yani? Ine kuno nalondola Vitumbiko Mumba komanso boma la Dr. Lazarus Chakwera pa zimene fundo zimene iwo adakonza komanso ndi mmene dziko likuyendera. Nufuna ndzabve kuchokera kwa Vitumbiko Mumba kuti apana President Dr. Lazarus Chakwera kodi iwo awatuma chani kuti adzanene ku mtundu wa anthu wa Malawi pa chitukuko cha boma chimene adapanga komanso apitirize kupanga. Kodi anthu a Vitumbiko Mumba akumati chani za Vitumbiko Mumba kuno? Vitumbiko Mumba tufuna atiuze kuti kudera kuno kulibe misewu, kulibe ambulance pa chipatala, tufuna atipatse ambulance pa chipatala. Kuli zitukuko zambiri pamene munthu uyu alipo kungu amene alipo pano amene wakanika utikozera tufuna zinthu zizinde chitukuko kuno kudera lathu chibwere. Kulibe misewu yabwino iyayi tuluvutika tikati tipita ku chipatala chachikulu tuluvutika chifukwa cha misewu odwala akufera munjira chifukwa chovutika mayendedwe. Tikuvatu nkhani ya ma ambulance amenetu aperekedwe mu tsiku la lero iwe okhala wachinyamata ukulipo bwanji? Ine wachinyamata nupemba achinyamata azanga kuti pa zimene atichitire Mumba pautibwetsera ambulance pa chipatala chathu tiyeni achinyamata tikhale okondwa, tiyeni achinyamata tikhale osintha chikhalidwe chathu. Tufuna tisabwerere mbuyo iyayi koma tipite chitsogolo pa zimene boma ili likulipangira. Ife tufuna tizikhala moyo okondwa kwambiri. Tabwino mwina ukayendayenda achinyamata molalo ili kwa ndani kuno unene maganizo eni apa anthu akuona pachungamo changa ine molalo uyambira pano ili kwa Vitumbiko Mumba komanso Dr. Lazarus Chakwera pafundo zimene yatipangira kwambiri. Palibenso wina amene akazipikisana ni Dr. Lazarus Chakwera pakena Vitumbiko Mumba palibe. Ine ndikunenetsa ine kwambiri kwake. Amalawi akuputsa dzina ine ndine Thokozani Yosofari Mwale. Thokozani Yosofari Mwale ndikomo kwambiri. Iyayi kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno kuMbalachanda pamene ndithu tacheza ndi achinyamata, asimayi, azibambo, mafumu kuti afotokoze mmene zinthu akuzionera. Maganizo amene akupereka anthu amenewa si maganizo a MBC komanso si maganizo a ife koma ndi maganizo awo mmene zinthu akuzionera kuno. Ndimafotokozapo kuti tabwera pano ndi mphamvu za a Vitumbiko Mumba ndi amenetu atichititsa kuti tibwere pano. Inunso ngati muli ndi malonda mutha kubwera ku MBC kuti tikutsatsireni malondawo. Kaya inu muli ndi chinkhoswe, ukwati, muli ndi business kuona kuti sizikuyenda kapena business ikuyenda kumene koma mumadziwabe timakamba za brand loyalty kuti anthu azikukonda mbeni chifukwa kuli mpikisano kunja kuno
kufunika kuti mufike ku MPC. Kodi tikupezani kuti ino MPC ndimafotokoza tili kumangochi mukatipeza dzuwa saloselana kungofunsa kuti kodi MPC ili pati akuwuzani kumeneko. Pitani ku Blantyre kumwera mukatipeza kuchichiri ku Kwacha koseko kuli maofesi athu. Mukapita ku Lilongwe kweli ya 4 mukatipeza. Ife osasowa mukapita Msusu mukatipeza. Kukaning'ina mukangodutsa Msusu High Court tili kumeneko dzuwa saloselana. Komanso ndi makamba kuti ife timaulutsa mtundu wa Malawi. Amalawi 22 miliyoni kati 23 miliyoni amaonera MPC chifukwa amadziwa kuti akula akalamba pano ena akwatira akuonera MPC simakhumudwitsa. Tikakamba nkhani ya mpira ndifa Namandwa, tikakamba nkhani ya sangulutso ndifa Nyamata ya Namandwa, tikakamba nkhani zothya kukabwino yedu ku MPC. Apa ndili ndi amayi kuti nawonso ndimati jenda ndizo kuti kodi amayi amenewa akuyankhulepo zotani za avitumbiko mimba. Iwowa ndi Luce Gondwe, ndakhoza dzinalo. Ndine Luce Gondwe, ndafumira kula ku Katungwiri area, tiza kuno ku Mbalachanda lonchi ya vitumbiko. Chifukwa cha fundo zake ziwemi na za kutikholwesa leka ntenda mtunda utali kuzafika kuno kwa upondwa chomene na kumpokelera mako ya vidi. Kodi mwenda mtunda kuyesesa kuti mudzamuone vitumbiko mumba kuti ati apa fundo zotani pa tsiku la lero. Nanga uli fundo zake izo tikuzipwirika zikutikholwesanga chifukwa mu vindu vinandi ivo kuno ku Mzimba Central Constituency tikusoverwa iye wakuyezeska kuyowoyamo soti kuwa na chigomezgo kuti nyengo zinyake vinandi vingaza chitamakola para vitumbiko kumwenda wangakhala wapampando wa MP. Modi inu kuti chisankho chabwera apa amati chisankho ndi mtima koma mmene mukuyankhuliramu ndekuti chipita kwa vitumbiko. Cho mtima wonse tizamvotera vitumbiko kumwenda mumba. Kodi ndi chiti chimene chikuchititsani kuti mudzamvotere vitumbiko? Choyamba fundo zake ndi zabwino. Zinthu zambiri zomwe timazisowa tikuona kuti zingazayende chifukwa panopo misewu yathu ndiyowonongeka kwambiri. Ndiye zinthu zambiri zimativuta mayendedwe ndi zambiri zonse. Ndiye ngati vitumbiko chinthu choyamba ngati konzere misewu ndiye kuti zinthu zambiri zizayenda bwino chifukwa tizakhala tizothekera kumayenda ndi chilichonse kaya ndi malondatu azikagulisika pansika zakaya ndi mayendedwe abwino zambiri maambulasiso azizayenda bwino. Koma ngati misewu yathu ndiwonyongeka mabiriji ochoka zinthu sizingayende bwino timavutika kwambiri kuyenda. Anthu akumwalirira mu msewu chifukwa chosowa mayendedwe tikuvutika kuno ku Mzimba Constituency pa zambiri mbiri. Ndimafotokoza kuti tikamakamba nkhani ya zaumoyo amayi makhala patsogolo. Maambulasi amene afike kuno akuthandizirani motani ino okhala mayi? Ife maambulasi amene watithandizira kwambiri. Maambulasi aya yatovwirenge mvinandi chifukwa kenekanandi chomene vazimayi vazinthumbo para varwara kuno vakufwira kuno chifukwa chakuti transport zikusuzga kuruta kuvipatala vikulu kwene chifukwa cha maambulasi aya tiliwokondwa chomene ndekuti vinthu vinandi viyendenge makola vazimayi vafwirengeso kuno ku Mzimba chakwangu vakutati chomene kuti tisange vipatala na vinthu vinandi vana vakufwira munthowa kuchipatala vandafike chifukwa cha nyengo yitali tikusowa matransport maambulasi kuno ngosuza. Ndikuthokozani kwambiri mayi anga akumbutseni Amalawi dzina lija. Luce Gondwe. Ndakuthokozani kwambiri Luce Gondwe amene pachamwe mati mwachoka kuti ku Katungwiri area Mzimba Constituency.
akamatito kukatuliri ndikudzafika kuno ndi mtunda wautali akunena mayiwa kuti ayende wapasi cholinga adzamve mfundo za Avitumbiko Mumba amenetu tikuyankhula pano zonse zokonzekera msonkhano umenewu zili muchimake tikuona oyimba akuyimba ndithu pamenetu akusangalatsa anthu kudikirira ainjiniya Avitumbiko Mumba ndimafotokoza kuti kuno kukutentha tikamaona AccuWeather akutionetsa kuti ndi 30 degrees Celsius ndipo kuvala sutiku iyayi kuva kutsinabe ndithu kuti iyayi tukuta ikutuluka pakanati pano kamba kokutentha kumeneko komabe ntchito ndi imeneyi apa pali mmodzi mwa chipani chimenechi cha Malawi Congress ndo pa Innocent Botha amenetu ndi a constituency secretary mlembi wa ku constituency amene wafika pamalo pano ndikulandireni masanano a constituency chair. Ineyo ndine secretary wa constituency Mzimba Central constituency. Ndasangalala kwambiri MBC mabwera pano ndasangalala zedi. Ineyo ndasangalala chifukwa zimene zachitika pano pakuoneka chitukuko chenicheni munthu atibwereza chitukuko chenicheni. Ineyo ndinenso ndibota kuti kuMbalachanda Mbalachanda amene mwayionera sina limene inali poyamba mmene kamuzu anayipangira inali malo otukuka kwambiri koma yasalira tikuona chinyamata amene akubwerawa ndi zilongosoka tikufuna president MP councilor akale a Malawi Congress Party kuti chitukuko chitukuko chioneke chenicheni tayamika kwambiri moti ndiyo tikuona mmene palili pano pakuoneka ngati tikwere 18 lero pano tasangalala kwambiri ndi bako amenewo Avitumbiko Mumba zimene wachita pano tasangalala zedi. Chabwino kodi chipani kuno chikuyenda motani chipani chimenechi cha Malawi Congress? Chipani chili bwinobwino ngakhale ena akoza kumanena kuti ayi koma kunoko mniso mkuzionera mboni ndinuyo mkuziona zinthu zikulongosoka kusana kuti anthu chipani akuchikonda background zikomo kwambiri kubweratu chisankho kuno ayembekezere zotani akuluakulu anu a Malawi Congress kuchokera kwa inu atsogoleri? Ifeyo a Malawi Congress Party tikuyembekeza kuti mmene abwerera Mumbawa tigwira nawo ntchito bwinobwino ndipo tilongosola zonse bwinobwino kuti mmene zinali poyamba chitukuko chimene kuchiona mmene pakuonekera panopa chikhalire chomwe chotatizote angotikumbiza tichipita koma chikhale nthawi zonse chikhale chonchoncho zikomo kwambiri. Amanena Avitumbiko Mumba kuti ndale sitidya koma ndale zikhale zothandiza anthu mukuona kuti zimenezi zithandizire bwanji pa ntchito ya chitukuko? Ngani imene ndiyofunika kwambiri ndale ndiyoti munthu akapambana zonse zokangana ziwalike koma ife tikuona chitukuko chilibe pasogolo monga mmene tikuonera Mumbawa tikuona kuti chitukuko chipitadi pasogolo inunso ndinu mboni mkuzionera nuka sipali zokayikaso yani tufuna Malawi atukuke asatukuke Malawi amodzi koma tufuna kutukuke kuno kumpoto moti mukamachoka mukamapita mu mseuko muone mseu mkangati ndi manda mabo tufuna chitukuko mseu zilimidwa chofunika chisipezeka kuno Mbalachanda tisatamangire ku town koma tizikala konguno ku Mbalachanda kwathu kuno mavakita atabwere konguno Mbalachanda zikomo kwambiri. Kodi ndinamva kuti kuno mmalima kwa basi kuno ngati kuli mtunda amene akucheza Malawi yonse uno ndi anthu ali kuno kuli alendo ambiri amene akugula voti ya chimanga mcheza soya zonse zikupezeka koma kungoti anthu awo akangogula akupita koma tofuna akazikika chitukuko chioneke kunoko ndalama zizikhala ndi ifeyo kunoko nditu ndizo tikuona kubwera kwa bambowa Avitumbiko Mumba azikonza palibe zokukayikaso chikondi chamene awosenyeza ndi chabwino kwambiri tikwayamikira kwambiri anthu mukuoneka kuti muli ndi chikhulupiriro kwambiri mwa Avitumbiko Mumba. Ife takhulupirira zedi tiwachikuona zinthu zake mmene zikuonekera munthu mmene tikuonera kuti uyo yapanga chitukuko sitikukayikaso tikuona kuti wanu akuzunza chipani cha Malawi Congress Party chimene kamuzu mwanga mmene mukuiona ujeni local center anamanga ndi kamuzu ndiye mmene akubwera apa tikuona kuti zinthu zilongosoka ndakuyamikani kwambiri kuti munalola kuti ticheze masanano taonga chomene isaonga chomene ivongo vitu mukatiperekereso ma president kuti apresident taonga chomene Mumba mwazomereze itachika pano tikumani mazombanya yawo kuti atukule Mzimba ino yo chomene Mzimba Central iyayi ndamenewo ndithu
mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress kunotu chigawo cha pakati pa boma limeneli la Msimba akufotokoza kunena kuti iwowa akuthokozanso kwakukulu kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti awalola Apinduka Mumba kuti mu tsiku la lero achititse msonkhano kuno ku Msimba pakatikati pa Msimba. So ndimafotokoza kuti kuno ndi kufupi ndi dziko limeneli la Zambia. Anthu akuno ndi ku Zambia amayenderana chimpatu ndi maneba komanso pali zakudya zosiyanasiyana kuno zimene zimalimidwa chimanga ngoma chimachokera kwambiri kuno ku Eutini Mbalachanda ena limene ndithu limalandira alendonso ochuluka chimpatu amadzagwirako ntchito kuno. Mungathe kuona ena amene timacheza nawo amayankhula Chichewa, ena alomwe ndithu kuli mitundu yosiyanasiyana amakhalirana limodzi ngati tonse Amalawi. Apa pali abusa mwina angofika pang'ono pamenetu Apinduka Mumba akhale akufika pakadali pano kutito ayambe msonkhano umene. Abusa afika ndi pafupi anthu akudziweni abusa pamene Apinduka Mumba akufika pamalo pano. Ine ndi Reverend Blessings FPK Mbulo wochokera ku mpingo wa New Life Evangelical Church. Tabwino mugwira bwanji ntchito kuno ndi aboma komanso chipani chimenechi cha Malawi Congress? Malingana ndi Vision 2063 ifeyo tikugwira ntchito bwino ndi boma ndipo tikutha kuona kuti Amumba akupereka ngongole za ndifi komanso kulimbikitsa chinyamata pokhazikitsa chikho cha netball ndi zinthu zopambana zimene zikutukula achinyamata komanso tikuwaona kuti iwowa akucheza bwino ndi mafundo ngakhale ndife achipembedzo kuona kuti tizigawana nzeru mmene tingatukulire dziko lathu lino. Mukamba za Vision 2063 tikuona lero Amumba akupereka maambulasi zithandizire bwanji pa ntchito ya chitukuko cha zaumoyo? Amene kuti chitukuko chikhalepo pokapoka anthu akhale ndi moyo ndi anthu ambiri amafa chifukwa chonena kuti transport yasowa kuti apite ku chipatala chifukwa ndalama amakhala alibe kuti apange hayala. Koma amene achitira Amumba apapa kuti apereke transport yaulere anthu azipita ku chipatala akadwala ndi njira imodzi imene tingathe kutukulira dziko lino ndipo ndife othokoza kwambiri. Tabwino ndikuthokozani kwambiri kuti tinacheza choncho. Akumbutseni Amalawi dzina. Ineyo tikungowalimbikitsa Malawi kuti mmene zikuchitikiramu anthu akutipasa maambulasi aulere zitukuko zikubwera ife tingogwira ntchito nawo limodzi komanso iwonso Amumba ndi ena ma political leaders ndikuwapempha kuti apitirize kugwira ntchito bwino ndi ma religious leaders komanso mafumu ndithu. Ndakuthokozani kwambiri. Zikomo. Iyayi pakadali pano chimene chikuchitika amayi ndi abambo ndi chakuti Apinduka Mumba afika pamalo pano ndipotu mungathe kuona chithunzimo kuti Apinduka Mumba afika ndi molalo amatelo achinyamata ali patsogolopo komanso ayingoma amati impi kuno ku Mzimba. Yafika yalowa nawo Apinduka Mumba amenetu ndithu avala kagomsheti kawo kawaiti kagwanda titelo kawaiti akuwemba ndithu manja mwamba pamenetu afika pamalo pano. Anthu akuoneka osangalala kwambiri kuti Apinduka Mumba afika pamalo pano. Pambuyopo pali maambulance atsopano anyuwani amenetu tikumva kuti akula ndiwowa Apinduka Mumba amenetu athandizire anthu akuno ku Mbalachanda komanso ku Eutini. Tingonena kuti ku Mzimba Central kwadala chifukwa pamene tikufotokoza pano ndithu anthu akusangalala kwambiri chifukwa cha maambulasi amenewa amenetu ndithu afika. Zimangonenedwa ngati nkhamba kamwa pa ma wireless komanso pa ma TV kuti Apinduka Mumba tsiku la lero akhale akupereka maambulasi. Koma nthawi zina kuti ukhulupirire zimenezi zimakhala zovuta usanaone, koma mungathe kuona ndithu kuti mu tsiku la lero maambulasi amenewa afika kuno ku Mbalachanda ndipo mwambo amenewu ndioperekatu maambulasi amenewa amene tikunena pakadali pano afika nawo ndi Apinduka Mumba amenetu ndithu pakadali pano akwera pasanja ndipo pambali pawopa afika ndi amayi
akunyumba aperekeza ndithu kuti ayankhulane ndi chinamtindi cha anthu chimenetu chasonkhana kuno kumbalachanda. Pakadali pano amayenda abambo ndikupatsireni kwa a Master of Ceremonies amenetu akhale akuyendetsa mwambo umenewu kuno kumbalachanda. Dr. Chakwera, Engineer Mumba, Engineer Mumba, Mawoko, Mawoko, Mwachakwera, Mawoko, Mwachakwera, Mawoko, Mwachakwera. Bwana Nchindi zikumwenererani bwana Engineer Vitumbiko Mumba, pamoja na mama wa kunyumba bwana pambele nindayambe vyose cha nimpemphe Mlaka Maliro kuti waimbepo nyimbo imoza apo tikupempha wa Black Missionaries para wali pafupi kuti wazakatiimbire poso nyimbo imoza pera. Bwana pambele tindayambe mwambo wose vandu ava waimbepo danga chifukwa vandu ava wana njala ya kuti wavine pamalo pano kuvinirira ntchito ikulu iyi bwana mwachita. Muraka imbapo imoza apo wa Black Missionaries wakwiza pa stage kuti nawo waimbepo. Mawoko, mawoko mwa Mumba, mawoko, mawoko, mawoko. Mawoko mwa Chakwera kwacha. Kwacha. Yes. Are you ready? Zanja Mwamba, Zanja Mwamba. 1, 2, 3, go. Mumba, Mumba. Here we go. Kamata buena zakalewa Kafoka sikutidala Kama chimwene sikutidala Mosakwiye nika yaluke Komo sateke nika segede Papa Yawa you're my number one Papa Yawa you're my number one Kadio Zona jotelele ila wise ajite neble kukondwera kama chita komple kodetsa bili ngara chita kampe kombeya jisoni koma sali konse chita kukokola kuda chite kompe aisa taona ineduka awonetseni ino ndiko manda I think they said we no phone friend kude chita friend and see me till a friend and gonna tell again D&D in my game. Suck Jaja, I'm a royal gem. Tiku mama, tiku dem. Tiku dem. Tiku dem. Tiku dem. Kumama, tiku dem. Tiku dem. Tiku dem. Tiku dem. You're my number one. Papa. You're my number one. Daddy.
tate mau Jugande kutano kuduka Ofia wina kalemela Sakalanda zakolemela Sikulina Zachida bwino Zacheda dona Tuwali kusu Sikrini shonti Eisogani Zakalomboni Pama wapano Papa Papa, you're my number one. Daddy, you're my number one. Papa, Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Abwana Mumba! Abwana Mumba! Izetose! Izetose! Maoko, maoko ya Chakwera, maoko! Bwana baramkuona support yose ikulongora chitemwa icho bali nacho kwa ime Bwana. Bwana cha kwamba nimpeni nchini zinu honorable minister imwe muli minister wa kuona vya malonda na mafaktare honorable Mumba pamoja na mama nchini zinu. Niperekeso nchindi kwa gogo chindi ao wali mtoa wakwiza wangu wanaka emergency pachoko waka Bwana kweni wali mtoa wakwiza. Nchindi kwa ao waimirira a regional chairman wa Malawi Congress Party kuno North South region nchindi zikumwenererani na region ini yose iyo mwizanayo. Nchindi zinyake zirute kwa district chairman na komiti yose ya district iyo ilipano. Nchindi zinyake zirute kwa constituency chair na komiti yose ya constituency iyo ilipano na maeria ya yose. Bwana nchindi zinyake zirute kuma bwana gitu awogiza kuzakapokelera maminibus aga kufuma ku district council mwa kudangiririka na district health officer nchindi zinu zikumwenererani. Nchindi zinyake Bwana zirute kuma councillors yitu. Nchindi zinyake zirute kuma councillors yitu maodi yose awiri nchindi zikumwenererani. Bwana pambele nindayambe vyose nkukumbani wapempe a Reverend Blessing Zimburo aomba mbachea wa pastors frateno kuti watijulire mwambo witu na Rurombo fikani kuntazi waliska yeo. Nipereke nchindi kwa wakulemekezeka wa minister Honorable Engineer Vitumbiko Mumba pamoja na amama wa kunyumba kwao. Niperekeso nchindi kwa warongozi wose wa boma na wa kuchipani au wafika pano. Kwa mbola kurua niperekeso nchindi kwa warongozi wa vipani wa kupambana pambana kwenesu na warongozi wa mipingo
ya kupambana. Ndine wakusangalala kuti timpokerere ninge na lizgu la Lirombo pa msonkhano ukuru wa kuzirwa ngati ni uwu. Mwantheula tiyeni tipemphere. Tikumuungani chuta wa kutemwa, chuta wa rusungo. Mwamene imwe mwatipasa cha wanangwa cha ulere ichu cha umoyo. Zuwa la mwanya uno ilo likasachizgika waka, imwe mwalikwaniliska chifukwa cha kutemwa na kufisika kwa kufumbiro renu. Tikumuungani chuta wa kuchanya. Kwa kuluska mwanya uno pano taungana tawanandi chifukwa cha makani ya wemi, makani genegauga kurutizga nchito iweme ya kuchizga wena Mzimba Central. Pakuplika za zuwa iri chuta ukuchanya tika kondwera chomene ndipo tikawanga wakudandaura utikata za mkufikako kwenye ime mwatifisya. Ni zuwa lene ilo tikupokera chindu cha mtengo wa patari. Pene papo Yehova vantu vanandi vamaranga kufa chifukwa cha kusoverwa matransport kuti wakafike kuchipatara uku vanga kasanga machiriswe yao. Sono mwanya uno pano tikumuonani imwe chuta kuti mkuchizga vantu mukupitirizga mulimu wa kuwachizga kwizira mtewetu winu uyo muri kuimika vitumbiko mumba. Ni Lirombo ritu chuta kuchanya kuti pene papo tose tikuhenera na kusekerela chifukwa cha wanangwa cha mtengo wa patari ngani ichi mtendere winu ukazikike pano pamaro. Tikumanyankhanira kuti chiyambi cha zelu nkhopa imwe chuta. Tose setili pano tipasane cha wanangwa cha kumopani na ulato wakuti chilongole mvo mvinjeru vya uneneso kuti msonkhano uwu imwe mwimika uyambe makora kweneso ukamale makora. Tikupitirizga mpera Yehova korombera waona abo vitu pene papo wawenge na vya kuyoya pano apo wakupereka vya wanangwa hivi kuti imwe ndime mwakozi na kusalalisya lilimirawo vachitenganira vyenevo imwe fumu mwawatuma vayoye kwa mbramanta vayoye kwa mbra chitente chili chose kwene vatikhozi tawina Mzimba Central. Nililomborane chuta kuchanya kuti uko wakuteweta mulimo uwu murutize Yehova kuwapa mzimu wa kujipepura ngamu wakuchitira mwenyengo zose pakulimbana na kufiska Vision 2063. Pene papo wakuchita uteweti wao mwa kupambana kuti watukure chikaya chao kweneso charo chao cha malali. Wakurusa chuta kuchanya kutukulira vantu wose vali pano mwako mwenu kuti wategerezge na kutu la mzimu na awa kutora zinkhani uwo tikuwarombera kuti watore unenesko uguyoeka pano chifukwa tamchemani imwe Yehova palije mnyozo palije mautensi palije kaheni kosa ukachitikenge. Wantheula tikumuungane mu vyose mu zina la Yesu Kristu. Amen. Maoko mubaliska, maoko mubaliska. Kwacha. Bwana vana vinu vinyake mayoyero gakusowa na kusowa chifukwa cha nchito ikuru imwa chitapano wali yose wanawaka vimwemwe na umukuonera pano asintena na mumba ni katundu watina mumba ni katundu asintena na Bwana pamaropano pali maronje kweni pambere maronje ganda chitike vazimayi vinu kulongora kukondwa pakuti vazimayi ndi wakusuzgika chomene para vana varuwara kuti varute kuchipatara. So vangu niphalira vakuti pambere chiri chose chindachitike ise tiukumbatirongore kukondwa kwitu timuvinire mwana witu. Pambere maronje gandachitike Bwana ngukumbani vapembe vambara chanda chiwoda au vavinenge pamoza na va Mzimba Central chiwoda kuti vavine imwe mose mwakhala apa
ngumpemphani kuti mpereke space kuti vantu ava vavine vakondwere apo vakupokerera chawanangwa chikuru ngati ni ichi. Ava vavinenge apa Bwana ndiwo mbana vinu wakuno, ndipo ndiwo mavoti vinu Bwana aga. Shitani ruviro chifukwa nyengo ikumara nimpe ninge waka 3 minutes yekha so muchite ruviro. Sangarare, sangarare, tamona mumba barachanda. Sangarare, sangarare, tamona mumba barachanda. Adi ada dana mama sangarani. Ada dana mama sangarani. Ani, awe. Adadana mama sangarani. Wanamyako. Wanamyako. Adadana mama sangarani. Eane. Awe. Sangarare. Sangarare tamona mumba kawa. Sangarare. Sangarare tamona mumba barachanda. Adadana mama sangarani. Adadana mama sangarani. Eani. Eawe. Wesaje wawerenge. Hailelo. Uyo. Ngoma yasondeka. Siye. Kulikana. Tiku. Yewo, tiku angalelo. Tientiwo, yewo. Nenda kudu. Ngoma. Yewo. Bwana awa ndiwo vana vinu wakuno kumzimba Central, awo wangunwekera chomene kuti vamvinireni Bwana chifukwa cha mphaso zikulu izi mwizanazo pano. Pasono Bwana mafumu gangu yowoya kuti gana nkhani iyo gakumba gapereke pambere agogo chindi vanda yowoyecha ni vapemphe awo vizana maronje kuti vayowoye yewo chomene. Yewo chomene. Kwacha. President Dr. Lazarus Chakwera. President Dr. Lazarus Chakwera. Engineer Vitumbiko Mumba. Engineer Vitumbiko Mumba. Iseketo se. Mawako.
nchindi za kumyenerani a minister honorable engineer Vitumbiko Mumba kweneso na mama wa kunyumba. Nchindi zikumwenerani atata orouli panji pakati pitu andafike kwe nchindi zikumwenerani chifukwa muli pakati pitu mchigawa chitu chino. Nchindi mkapulike pasi pa mtima kuti wana binu wakumpasa nchindi mwapadera atata inkosi chindi. Nchindi ziruteso kwa awo waimirira wa regional chair wachipani na wachipani wose kweneso wa mama na wadada. Mafumu maroma mafumu yose maroma atata wantuma kuti nipereke maronje ya choko waka chakuyamba wakuyoya kuti atata inkosi chindi ma GVH ma village headman wose pamoja na wantu wose amaona pano wakumpokerani na maoko yaviri kuti kuno mwafika kuno kuchigawa cha Mbalachanda na Eutini tili namwe rumoza kwenezo tili namwe na chimwemwe chikuru chomene ntheura wakunipharira kuti mukhale wakumasuka utomwatinyamulira mulongosole tose chifukwa chakuti kuno ku Eutini na Mbalachanda nchipinda chinu icho imwe mkwena kuti mfukwaseko. Chachiwiri vangu nilongosolera kuti mukati wongere kweneso isetavene tikuonga kwa president chifukwa cha kumpasani unduna wa vya maronda na mafaktare masonsono apa mukawasonduna ya vya nchito. Pachifukwa ichi iseve na Mzimba Central tose ndise wakuonga kwa presidenti. Maro mwa chigawa chitu chose ise mafumu tukumba kupereka viongo vikuru chomene kwa nduna kweneso aombashado MP vitu bwana engineer Vitumbiko Mumba. Chifukwa cha kurutiska panthazi umoyo wa vantu vanandi mchigawa chino. Maambulasi ayo tapokera ayo tikuyaona apo ayo mafumu wangu nipharira kuti yati ovwirenge mumatenda yakuru yenayo yakumbika ruviro viri kuvipatala vikuru. Pachifukwa ichi mbakuonga chomene cha wanangwa cha maambulasi ni vitumbiko vikuru chomene kuno kuchigawa cha Mbalachanda na Eutini vakurongola pakweru umoyo winu wa kujipereka kwa thunthu pakovwira umoyo wa vantu vanandi chomene. Ntheura cha wanangwa ichi vakutumbikika tukumba kuonga ndipo muchipulike kufumira pasi pa mtima kuti mafumu pamoza na vantu vinu wose ndise vakuonga chomene. Charongolaso pakweru masomphenya na chigomezgo chinu pa vantu vinu kuno ku Mbalachanda na Eutini tili namwe rumoza pamoza ndipo voti itu njinu kwambula kumbisirani. Tukumbaso kumpharani pakweru kuti cha wanangwa ichi mwatipa wakutumbikika tachipokerera waka cha kweniso ni udindo witu tilongole kuchipwererera na kuchisamara mwakwenerera kuti chigwire ntchito yake kufikira vantu wose mchigawa chino. Tukumbaso kuonga wakutumbikika vitu wa engineer Vitumbiko Mumba chifukwa cha mtima wa kuchipereka mwa msuma pakurutirira kutovwira apo ise tukusowekera ovwiri wa nthena uwu. Nanga uli tawana vinu
mafumu vakunilongosolera ndithu akuti nangaulitana vinu vakulira vilipo kovwira mwatovwira maruwande yakulu ivi ni mdakhale pa udindo mwatovwiramo munandi mwene umo tingakwanishikana kuyoya yayi ni vinandi chifukwa cha nyengo bwana kwene vakulira ndithu kuti kwakulira kwithu ise wakutiyoyera ithu wakutiyoyera withu ku parliament ndimwe bwana tikwenera kuti madando ithu tiyathuliretu pano muwenge nayo mumtima vana vinu kukhwasikana na kuvipatala uku Eutini na Mbarachanda tina suzgo la nyumba na mafanisha mkati mula kweneso mabedi nyumba za vana vinu wakugwira ntchito kuvipatala kuchigawa cha agriculture Mbarachanda Eutini vantu hawa vakusovaso nyumba za wakugwira ntchito kweniso na vipangizo vakugwira ntchito na vantu uwo varangizi mbachoko bwana varangizi mwamtidandaulira ku Ministry of Agriculture chigawa cha kuona vachitukuko aomba CDA kukukumba renovation ya office yose ili kurigeka na chimehe kweneso fanicha mkati mulije ili paseri bwana hapo kuchigawa cha Masambiro Education Mbarachanda Primary School kweneso kapiri na maskuru ya nandi aya mchiga chinu Mbarachanda njimoza yake iyo ina project iyo wa Roof International wakuona kutingeti wangavira madesk kwene vanasuzgo mafumu wakapara kuti muperekeko 25% iyo ni almost 2.6 million 25% of 10 million mbwenu mafumu ikutikora kusingo chifukwa cha kuti vana vinu mkuamanya mvalili masuzgo yao pa ichi vakumkumbusikani chifukwa pembo ili wakapereka kale ntheura kuti madeski yafike pa kukumbika 25% ku community kweneso Eutini community secondary school kweneso Mbarachanda community mose umu mulima blocks ya kurigeka bwana imwe tukumanyani na nkharo ya kuti mukuyenda ukasimikizika chinthu hapo chikunangika tikumanya munguyoera pano zuwali nyake muzamuyendamo na kuona kuti either tikuteta oro yayi bwana tikumanyani na nkharo yene iyoyo ntheura ntheura tikumalira na fundo zakuti tikuonga pa vikulu vyose vomwe tichitira mwa ntheura umo mafumu ya kusimikizikiraso kuti umba wose uwakhala apa uwu kwambura kubisa cha bwana mavoti nginu kufika apa maronja ya wangu ntuma mafumu ya marira pene papa kweniso wanyake wakunikumbuska hapa kuti mkaperekaso almost 1 million kumakea givers ya Mbarachanda na Chirumbeni zone yeneyo yavwiraso vantu vanandi na vana vanandi muchigawa chinu bwana kufika hapa maronje itu ya marira pene papa kwacha President Dr. Lazarus Chakwera President Dr. Lazarus Chakwera Engineer Vitumbiko Mumba Engineer Vitumbiko Mumba Isetose yewe chomen maoko ago gangu wa maronje kufuma kumafumu yitu yose ayo yazungulizga Mzimba Central Constituency bwana nyengo zinyake mungafumba kuti kasi mafumu ya Karanguni bwana ngukumbani mulongoleni uko kwa kara mafumu mose uko mwakara ni mpempeni mwaule muwinu na nchindizini zoti kumpani izo adadamumba wa kumpani kuti muyimirire hapo mwakara kuti abwana wamuoneni bwana para mkuona mtima wose ulikula ni mafumu agogiza kusakampokelerani ngati mwana wao maoko kumafumu yitu bwana zuwa la mwahuno ni zuwa likulu chomene pano pa Mzimba Central ndipo piza vantu wakupambana
avo vizapano kuzakaona ntchito ikulu iyo mwachita. Bwana ngukumbani muuzireniso vanyake avo wafuma kuli John wa Chipani avo viza kuzakamfungatirani. Bwana muyimirire mose mwa wali John uko mwakhala kuti Bwana vamuoneni. Bwana dango la Chipani tikuwa na vantu wakwana 90 avo wakhala mu regional committee, kwali mpa constituency committee, kwali mpa district committee. Para maona vantu avo vayimirira Bwana vajumba kale panji 6 seat kulongola kuti Bwana vantu ava vakumtemwani chomene nkhanira. Mungazizwaso imwe Bwana mkuyima kuno tina district committee iyo izaso ili pano kuzakampokererani mwa district mose muyimirire hapo mwakhala mwakudangiririka na district secretary witu yimirirani mwa district mose wose awo Bwana ndiwomba district wakufuma kuno. Bwana paliso wa constituency muyimirire mwa constituency mwakudangiririka na constituency chair kuti wamuoneni Bwana. Vantu ava Bwana ndiwomba constituency na wakufuma kuno kumzimba Central. Bwana pano palisoma area Bwana tikuyandikira kuvisora tikupulika kuti kuwenge visora vachipurura visora ivo tikuti vasangepo mundu yumoza waimirenge Malawi Congress Party nanga uti kumanya ndimwe kale Bwana muyimirire mwa ma area mose apo mwakhala ayimirirani kuti Bwana wamuoneni. Bwana ava Bwana ndiwoni ma area awo gamuvota pa ma primaries akakakwiza khalani pasi mose mwa ma area chiuta wa mtumbikeni chomene nkhanira. Bwana pano paliso vachipatala pakuti ntchito iyi yikumbika vachipatala ni mpembeni mwa chipatala muyimirire mwakudangiririka na DHO awo wali pano muyimirire uko mwakhala vamuoneni. Ava Bwana ndiwo wagwaza nyerete ta vantu mbene vava Bwana. Ava Bwana viza chifukwa cha vimwemwe vikulu ivi mwachita mwahuno pakupereka virwero vakuti vagwiriske ntchito. Bwana kwambura kutaya nyengo ise kuno kumzimba Central tampokererani chomene Bwana. Ntchito iyi mwachita hapa Bwana vanandi awo wakuyima pa mpando ya MP wakuyowoyanga kuti para mwazakani votera munipangisenge kuti ngampemphereni ambulance kuboma izakize constituency. Bwana mbweti kuzizwa kuti imwe mwizira tunavo vimagari moto ngati ni ivo ni vima ambulance vakuti vaboma kale kuno kumzimba Central tikujifumba Bwana kuti sopara mwizana ivi mwahuno apo imwe ndimwe ashado kapara mwawina Bwana muza mwizana vichi kuno. Kuti waka Bwana vandu vandare mbakusuzga chomene wakuwa na vivindi vakuti nawo wakumba kuyimani pera kweni na mutikuonera ntchito iyi mukuchita Bwana na pakuyima ungayambirapo ngati mbo ukhalire ngetu wakapasi vati na ntchito iyi mukuchita Bwana na kuno kumzimba Central pakuvota vazamuya ya kuti ntchito za mawoko inu zimchitireni ukaboni. Kuti waka Bwana chipani cha Malawi Congress Party mwakudangiririka na Dr. Lazarus Makathe Chakwera nja demokrasi Bwana vivenge vipani vinyake ivi va vantu
ivi kudangiririka na vantu tate tuyoye kuti kuri mapuraimari kuno ngati mbata kuti muimepo wakamweka. Bwana anachezgangana mafumu uko vayoyanga kuti vakupemba vantu ava vamuvhota kumapuraimari bwana. Vakuti para mwamponya apa mwanyane mbwepeshi mukuchita mukuchimanya cha chifukwa ntchito iyo isati ukhumba kuno kukaya ni ntchito imugwira apa iyi. Bwana rutirirani tikuoneratu kuti constituency ya Chepa ina ntchito zinu bwana. Ukumukuruta panjiti zampulika kuti kuno kuli Eutini Central Hospital yizamu wako kuno. Ine ningayoya vinandi yayi bwana kuti wakamtima wanyamuka chifukwa cha ntchito ezimwachita. Ipo panyengo hii bwana pali munthu imoza afumu wamoza wakumba wayimirira agogo nkhosi kuti wayowoye agogo awa mbagogo Chivaka wayoyenge marumwa kwa nkhosi. Pambera agogo Chivaka vandize kuzakayowoya marumwa kwa nkhosi bwana. Imwe ndimwe wangoni, imwe muli wangoni, mungoni wakumanyikwa na ingoma vati ngukumbani wapembe wa ingoma bwana vagiyepo hapa chifukwa imwe mkwena umanyikwe na ingoma vati na imwe mwa vantu mwakhala apa ngumanya cha pakuti tiliwana ndi chomene ta vantu tili pano kwali musunthenge uli kuti wa ingoma vavinepo na bwana pano. Ni mpempheni vaingoma vapeni mpata apa kuti vaingoma vagiye vavine na viona vibiyozi vayega vagiye. Abwana wakuti mwa vaingoma mkwere apa muzavinire mbani vati atipeni mpata kuti vaingoma vize pandhazi vakwere apa vavine pamaso pa kwa bwana mukwere apa. Ya vingateka cha chukua cha aparana njiza kwa watu mbele sokoneza sonde nikokere aomba ingoma wakwera pandhazi apa para vamara vaingoma tikumpemphani agogo Chivaka kuti muzakayowoye maro mwa gogo nkhosi. tikulandirenito kuno kumpala chanda mboma la Mzimba kumenetu engineer Vitumbiko Mumba mu tsiku la lero ndithuto akupangitsa msonkhano kumenetu kwafika china mtindi cha anthu kutito chimve fundo za Vitumbiko Mumba
amenetu tikunenanso kuti mu tsiku la lero abweretsatu ma ambulance awiri amenetu athandizire pa ntchito za umoyotu kuno kumbalachanda kumenesotu ndi kufupi ndi ku Eutini mboma limenelito la Mzimba pakatikatito pa boma limeneli la Mzimba Central ndi kumenesotu iwowa ndithu avitumbiko mumba akunena kuti adzayimire pa chisankho chimenetu chikubwerachi. Iwowa adzayimiratu pa tikiti ya MCP ndipotu avitumbiko mumba afika pakadali pano msonkhano uli nkati ndipo chimene chikuchitika pakadali pano ndi chakutito m'bwalomu mukhaletu mukulowa makamaka aingoma pali magulu osiyanasiyana pano. Ndaonaponso ndithu oimba osiyanasiyana, ndaonapo Black Missionaries, ndaonapo Skefa Chimoto komanso Mulaka Maliro. Mulaka ndi Mulaka basi alipo mpano kuti asangalatse anthu amenetu afika pa msonkhano umenewu wa avitumbiko mumba kuno kumbalachanda. Kukutentha kuno kumbalachanda ndi madera amodzi amenetu kumatentha kuno kuchigawo chakumpoto pamene timadutsa timaona ndithu kuti chimanga chinacha kuno kufunsa anthu akuti ayi kuno nkotentha nde chimanga chimacha mwachangu chifukwa choti kuno kumatentha komanso ukangolunjika kumawa makamaka kumenetu kuli aneba Zambia nde kuno anthu akumbalachanda ndi anthu aku Zambia iyayi ndi anthu oyandikana amayenderana ndi anasi anthuwa amakhalirana limodzi mwamtendere aneba na aneba timatero anthu azathu aku Zambia ndithu ndi azathu. Tsopano apa ndipereke ndithu kuti mutsatire zochitika zimene zikuchitika pakadali pano pamenetu tikunena kuti ingoma ili nkati pamene avitumbiko mumba afika ndithu pamalo pano akuchititsa msonkhano umenewu kuno kumzimba pakati pa Mzimba. Yewo. Aha. Kuno nkungoni kukumanyikwa na ingoma. Abwana mumba ni mungoni. Abwana mumba wakumanyikwa na ingoma chifukwa ni mungoni. Awo wangu baba ingoma ya kuno kumzimba Central. Bwana apo tikuti agogo vize pandhazi vazakayoyepo vampokerereni ngati mwana wawo mchigawa ichi ngukumbanisangirepo mwavi Bwana kulongora vantu vaviri awo viza pano kuzakamfungatirani Bwana. Pano pali a deputy mayor awo vafuma kulirongwe kutali kupulika kuti muna ntchito vangutinize nzakamuoneni. A deputy mayor muyimirire apo muli kuti Bwana vamuoneni. Awo mba deputy mayor kweniso nipembe awo a driver wa ambulance lipandhazi hapa kuti waleka magesi ya kubuka kuti wazimwise magesi. Bwana wachiwiri uyo walipano Bwana zwali nyake a president achakwera kanandi para wana misonkhano yawo wakuyoyangapo kanthu aka kuti aineyo nchifukwa chake ndakusankhirani Nyamata nzanu mumba. So kanthu aka Bwana kakutikondwesa kakutirasa kumtima kuti tawa Nyamata mkutiyimira nadi. Sono pali Mnyamata mnyinu Bwana uyo wakawafoma meya wa Mzuzu
William Shopo nayo ni vivi cha kuoneka misonkhano kwe mwangupulika wakaza imwe mbo kuti msonkhano nikakhala cha yimirira apo uli kuti bwana wakuone. Bwana awo ndiwo mbalendo vapadera kweni chifukwa bwana muli pano valendo vanyake vangabva mukaso so mungavukanga cha tiusikengeni pera kuti muwaone ka vanhu vakondwa mbanandi vati na bwana ni vapembe agogo chivaka kuti vize pandhazi vayoye maro mwa agogo Inkosi Chindi. Yeah. Kwacha Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, Engineer Mumba, Engineer Mumba. Nchindi kwa Onabu Vitumbiko Mumba pamoja na amama Vavankosi. Nchindi wakumira regional chair kweniso vachipani wose niperekeso nchindi kwa valisika awo vatidangirira na pemphero pa msonkhano uwu. Nchindi ku vadada na vamama mumaro mwa vatata Inkosi Chindi mazuwa yakuyamba Onabu Mumba ngakumuongani ni chinthu cha mtengo wapatali chomene ichi mwatichitira kuchigawa kwitu kuno, ndipo pakumuongani tikurutirira kuongaso Dr. Chakwera chifukwa cha kumvikani pa udindo uwu mulipo. Udindo weka uwu vari kumvikanipo dera litu lino latumbikika. Ndicho chifukwa vatata Inkosi Chindi vakuwaonga Dr. Chakwera kweniso wakurutira kumuonga nimwe chifukwa cha milimo iwemi iyo muri kuyamba kale. Kwa mwamuno pano nchachirendu yayi Muzimba Central pa milimo iyo mkuchitira mwafumana sekutali, ndipo apo mukiza pa kuyamba mukayoyanga ngenchi nthanguni nichitenge kakuti kweni kwa mwamuno pano tasimikizga, ndipo kusimikizga kwitu nicho nchikuru chomene ichi mwachita panji vanyake vakuti varukhapo kale pa MP vandachitepo changati ni ichi. Sopa kuti muli kuyamba kale mulimo uwemi uwu isi kupempha kuti murutirizge waka ngauma yoyera pokale wala vayoyanga pakuti niyengo ya demokrasi kweniso chipani chikutemwa ndondomeko iwemi chipulike mayano ya vantu kweni kuyoya umbu nenesko mayano ya vantu yaoneka kale chifukwa cha mzinda ukuoneka hapa. Ngauma ngoyoyera po kuenge kunyake nditanguti ma primaries tikuchedwa waka kweni pakuti ni ndondomeko ya chipani tichipulikiske kweni makani aya lilipo njito zinu zaoneka kale, ndipo pa mulimo umwateweta ise ngavina Muzimba Central tina ngongoli kwa imwe
ndipo ngongoli iyo iwezike kenge kwambira pa ma primaries kwizira ku ava ma area, ndipo ngongoli iyo iza mara pa 16 September. Timulimbikisikani ya bwana kufipa mtima cha ukaboni ni umwaona kale hapa mumala wa matata inkosi chindi milimo ni nandi yo mwatichitira kudera kuno njakuti mwauno pano tingakwanisika kuyoya umo na umo yayi kweni ukaboni ni woti nao vikuchita kuonekana maso yitu pachifukwa ichi mungawereranga nyuma cha rutirirani mnthazi chifukwa cha nyengo onabu nilekere pene papa yeo chomene kwacha imwe uko ngumona ni makora yayi kwacha Dr. Chakwera bwana niyo yedanga mchitumbuka pachoko mbwe niyo yengeso mchichewa ine bwana umunakhalira apa ngupokera mameseji anandi pakuona taonanga ngati ungano uwu ngwa Mzimba Central yekha kwekumanya chakuti ungano uwu vati ngwa charo chose meseji napokera sono apa so vakuniphalira vakuti vati ungano uwu vakuonerera malawi yose kwe vakuti vati vakuoneraso charo chose cha pasi so mumaro mwa charo chose cha pasi nangudokera kuti niyoye chizungu kweni niyoye wakachichewa bwana akunena kuti pepani chikara chophatikiza akunena kuti ati inuyo bwana Mumba msonkhano umene uli pano si wa Mzimba Central yokha koma ndi wa Malawi yense koma ndikunena zimene andituma eti musandimbe mlandu kuti ndikutaya nthawi akunena so kuti akuti ntchito zimene mwachita pano zatakasa achinyamata ambiri Malawi muno ndipo nzonadi abwana anthu akunena kunjaku kuti nzonadi kuti zimene mwachita apa bwana anyamata ambiri aukusirirani kuti nawonso atapanga chimodzimodzi mpake bwana a president anakusankhani kukhala nduna Chakwera ndi machini eti ndi machini eti ndi katundu eti amayang'ana patali eti abwana ule muyenera ubwerere kwa a president yathu a Dr. Chakwera chifukwa chokusankhani inuyo ndipo nzonadi anakusankhani inuyo kuyimirira Malawi kuyimirira ife achinyamata ndipo simunayimirira achinyamata okha mwayimiriranso azimayi ntchito yotereyi bwana imasowa ndipo tikupemphani bwana kuti mpitirize bwana pamene ndafika pano tili nawo achipatala amene bwana ali nako kakukhosi afuna ayankhule ndiye bwana akayankhula achipatala ndifuna ndiwapemphe Askefa atiimbirako kanyimbo pang'ono bwana asayimbe Askefa koma Achakwera Sisters bwana akayankhula ndiwapempha Achakwera Sisters kuti ayimbe bwana tikukulandirani gogo wathu kuti mwabwera muli pakati pathu ambuye akudalitseni kwambiri abwana zikomo gogo wathu nthawi ino ndiwapemphe achipatala amene atsogozedwa ndi a DHO kuti abwere ayankhule zikomo bwana zikomo kwambiri
ine ndipeleke ulemu kwa Honorable Minister Engineer Vitumbiko Mumba. Ndipeleke ulemu kwa mafumu onse amene ali pano. Ndipeleke ulemu kwa onse antchito azaboma amene ali pano, achipani onse ndi tonse amene tabwera pano. Ine ndayima pano kuyimira Mbewa District Council imene ili kuno kunzimba. Ndili panopa kuthokoza Honorable Minister chifukwa cha maambulance amene atipasa ifeyo. Ndikuthokoza chifukwa lina kuti kunoko kumbalachanda ku Eutini ndi kutali kwambiri ndi kuboma. Chifukwa chimene chocho nthawi zina tikafuna kutumiza mapatient amene adwalika kwambiri zimakhala zovutirapo, makamakaso nthawi ya mvula ngati ino. Nde maambulance amene wawa atithandiza kwambiri ife ngati ADHO kuti ino ntchito yathu yopanga kutumiza mapatient odwalika kuchoka panopa kufika kuboma ikhale yoti yacheperapo. Komanso kudera kunoko zipatala si Eutini ndi Mbalachanda yokhayi. Tili ndi chipatala cha Madeti, tili ndi Mtende ndi zipatala zina zipatala zonsezi ndi kuti zizidalira maambulance akatiwo amene wawa. Ngati pa sogolopa boma lili ndi malingaliro ena oti chipatala cha Eutini ili ngati rural hospital ndiye akhala ngati rural hospital imafuna kuti ikhale ndi zonse zoziyenera kuti ikhale rural hospital. Pamene ndikunena panopa akumangapo zinthu, I think mukudziwa pasogolopa pali malingaliro onena kuti no chipatala chichacho anthuso azapanga ma operation pamene pachapo kuti malo moti apite ku boma azizathera kutiko azizathera komwe kuno. So chifukwa chimene chocho ine mawu ambiri ndilibe, tikuthokoza kwambiri chifukwa ichi zithandiza kuti ntchito za moyo muzimba muno zipite pasogolo. Zikomo kwambiri. Malingana ndi nthawi ndikupempheni Achakwera Sisters kuti muyimbe abwana akamadzuka. Tamvana eti? Koma pano poti maambulance awa akupita ku mawodi awiri, wodi ya Mbalachanda ndi wodi ya Eutini. Bwana ndikufuna ndiwapemphe kansala Monster Lungu kuti ayankhule, koma ndiwapatsa kanthawi kochepa bwana, 2 minutes yokha ayankhule bwana. Zikomo. Kwacha kata kondwa ni setili baba pera hapa kunyake huko Kwacha Dr. Lazarus Chakwera, Engineer Minister Vitumbiko Mumba. Taonga. Nchindi kwa Honorable Minister Engineer Vitumbiko Mumba kweneso na mama wa kunyumba kwao. Kufika hapa ni oye kuti nchindi zikwenelea tose, all protocol observed. Chifukwa cha nyengo munigokele wawa nkosa. Kwacha nkhalinja kuti ine na mnyino naona kanthu kanyake ivo vose wakalonjezanga avitumbiko Mumba vikawanga vaukaikisa kutanyake mwauno uli kukumbaniwone isetakondwa maoko mchanya isetakondwa maoko mchanya isetakondwa maoko mchanya maoko pi maoko Kwacha ise vina Eutini vina Mbalachanda mukati mumzimba Central Constituency Honorable Vitumbiko Mumba tamtemwani chomene niyowoye pano kwambula kuopa cha para walipo wanyake awo Vitumbiko Mumba wako mkumba cha vatilekere
Kwenye muntu para mtu wake kwenda makora kufika pano mwanya uno akwenda kubatizika kutamusewa kwenda moninguu. Nanga wangati muntu walichezelwa kumulongola kuti msewa kwamba Mbalachanda ni uu mbe utolea daka mswaswahili kuti swaka uko wamboma kula kuni. Tiyeni tijiganagane kavili katatu kuti nyengo ya kwana hapo vitumbiko mumba wenye mkila mchanya kuti watofwile. Wanji wakayoyaga makani ya kuti maambrasi ya kwiza kwenye yamu ya nanakara kanyake kara azikuyana. Bwana Honorable Minister niyo weye makani aga kanyake. Wapali vitu wanandi chomene nanga uli nyifwa nja kofya kwendi kwenya kuiziliswa. Nyifwa zinandi za zirwa cha Honorable Minister. Mabokosi tukatoa pa tunjinga twa moto, mabokosi tukatoa pa ngoro, mabokosi tukanjoa pa kaparasa. Nina chigomezwa chifukwa cha zeru za vitumbiko mumba, chifukwa cha zina lake la kuti vitumbiko wawisana vitumbiko, hapa sono tizisanenga hapa. Wakuyimirira ankosi wanguye wa makani ya kuti tienti tole hivi ngati vakwa mumba cha titole hivi ngati ni vitu. Kwacha amumba wafumako ngongoli ya kale kwa njaa. Amumba wafumako ngongoli ya kale kwa njani. Muzimba Central Constituency para wakabapo na minister ni nyengo ya marani mlotika irungu kale. Kufumapo mbwepi. Tiyeni sangani sono mbwenu tinda sange chaise chakwela wakuti engineer vitumbiko mumba Minister of Labor. Tamba kwa gare kukhala na mwai wakuwa na muntu murara wakapa fupi na president. Kuongola kuti vakumba vitu vamfika direct kwa president. Wapali vitu wanyake waka kumbanga kufa cha chifuka cha dokotara cha kwele chifuka cha mtunda kuchemesa galimoto kufuma kumzimba kuzafika kuno Mbalachanda muntu wakufira muvichi novwirani kuonga mumba mumba mazgo ya umaliro ona bopo chondo mazgo ya umaliro. Vote ya number 1 nja Dr. Lazarus Njani. Vote ya number 2 nja engineer vitumbiko njani. Engineer vitumbiko mumba wana wake wawili. Mwana wa kudanga tumbwefu ni Pochondo huyu. Chifukwa cha manta vana palanga gwilaweka njito amumba na uyu mbwevi ngenda makola cha ndicho chifukwa munyake ndine. Moko mchanya kuseri uko. Moko mchanya. Kwacha! Apa pera nati mpurika. Wanyamata wanyane uko. Kuseri uko. Uyu wapange kwacha wa nkongono 10,000 watole sonu kwa ine. Moko mchanya. Kwacha! Dr. Chakwera! Engineer vitumbiko mumba! Imweke! Cha kwamba nipeleke Nchindi wa Honorable Minister of Trade Mulipano Nchindi pokerani.
nchindi za kwa gogo yowene vatata va inko chindi mwatilemekeza muli pano pokerani nchindi. Nchindi kwa mama mwaimira a district commissioner na madereta zini yose pokerani nchindi. Nchindi za pachanya chomene wa regional secretary muli pano na timu yose ku region pokerani nchindi. Nchindi wa district mwakulongozeka na DS muli pano pokerani nchindi. Nchindi mwabadera akoso sicheya awambeneko wa visankho va kwa ma primaries vali pano nchindi pokerani. Ameya wafuma kutauni Muzinda ukulu waronge sita muli pano nchindi pokerani chifukwa cha nyengo. Nchindi kwa mama na dada. Isatakondwa na zwala mwahuno chifukwa cha wanangwa chikulu ichitapokera ngukazya maluwa ya Bwana Chakwera. Maluwa ya Bwana Vichot. Maluwa ya Bwana Chakwera. Bwana na mwana winu vyakuyoya vinandi pamaso pa papi awa nilije pandale vantu wakuya tunandi utuangayoya kweni mwahuno mwakhozga soni vantu vakayonga kuti maambulasi yakwiza yayi. Vakuti za majungu za chitavichi vati za majungu za chitavichi nakumba vapapi ni msimikizireni nyengo ya ndale za kuyoka pa mlomo ziuchitavichi vati ndale za sono isa kuchita vanyamata nkuyoya na chitavichi vati pali chifukwa cha imwe na ine mwahuno tingapenjanga muntu munyake apo uyo tinaye pangolini wakoewoya na mafumu mkanzomelezi huko apo tikava ku Eutini Secondary School mazo wakayoya miezi 3 inda jumbe mambo sasa vishwati na kupanipanisha papi vantu vandala ise ngati vanyaka ngana zatiti vakukazga kuti namkulu bokosi mundu wachita vishwati wafwe kasi kumaono mavoti yaliko kumaono mavoti yaliko na kumanipane mazwaya cha kwamba munyako ni uyo kumanya iwe pavishwati pa masuzyo munyako wakumanya pavishwati pa masuzyo abwana techo munganizomelezya mumalo mwa vantu wa kumzimba Central avali apa nasuzika kuwa na imwe ngani ambulance kalipa vichwati pa chipatara andi timuongeni mwatipasa ambulance na ngauli ambulance za Boma Service kuyevye za kugonda mukatipasa nipera so chifukwa cha ichi dandaulo ili ngapeleka kwa imwe the same dandaulo abwana tinawapalira na chigomezo kuti na mwesi pari mukala mtima ukirengeko kasi ndenana ngwadechi kwa yavichi vapapi ndale vakupanga na vantu va moyo ndale usatiwa za ndale cha kwamba muntu ukuona kuti vantu varike vichi vantu ukuona tindalikepo ufu mpamasusu watina okay tikuyoya zakuti muntu mnyako pa vishwati pa masuzyo mwauno mamdu ya service vati
nimpareni ishi cha umaliro injinia Vitumbi kwa Mumba ni Katundu chifukwa cha vichi mwauno paratikio yanga kuti Katundu wakweranga zwari lose mmashopu vatu vataku Minister of Trade Katundu na chigomezo ti warukira nina chigomezo para ava wakwenda kuwaro dola mwauno ikavanga 5 kwacha machero 10 kwacha machero 100 kwacha kuruta mvishwati mundazi bwana huyu waluta waka ku ministry ava kwenda kuwaro wanganipalira na kunizomerezya kunena kuti dola yawera pa vishwati panomo so para dola yawera panomo chimungana mlavichi Katundu yakakweranga dere na dere na vanyake va magera na vanyake varakapulikananga na vanitwa DPP kutukweza Katundu vatu va kumalavi vasuzike va marembani vati nimpembeni wapapi pembolane nda kunena kuti te nyengo hii ilipo nja visango nyengo ya visango vanyitu vanganeza titi va DPP vachalira kuna kuti vasakamfinyeni Chomene especially manoverenazi imwe muvenge vatu cha pala mweyanayana chifuta nyuma chikaziyambavala nyengo ya kumasinda. Nili mwana mdogo musongano vati ngwane yayi munipulikiske veneko musongano vati nyengo ya nimalira paishi na kwa tunandi kwa titiyo iskane imwe na ine tola na charo mchukwendera paichi ni mwongeni chifo cha kwiza ni mwongeni chifo cha kupulika zina la mwanawini kumtemwa yinda vitu kumumba chifo muli vichi vati muli pano taunga Chomene kwacha wakwenerera pampando wa Mumba wakwenerera pampando wa Mumba wakwenerera pampando wa Mumba wakwenerera pampando zikomo kwambiri yewo Chomene awo wangu wa makansalas ya kumaodiose yawiri bwana kwambula kutaya nyengo vayowoya mbanarume weka bwana kweni sono tiukumbati uske a constituency chair rede kuti vize pandhazi nao wazakata mphepo maro mwa wazimayi wanyawo achair rede abwere patsogolo adzayankhule maro mwa azimayi anzawo mene alandirira chinthu chabwinochi zikomo. Chiwoko mao mchanya wako mchanya kwacha Dr. Lazarus Chakwera kabongwanike yewo Chomene nileke kumtonani nyengo ise ni vuongo na malumbo kuno kumzimba Central Constituency atadamumba ivi mwatichitira apo mwafunga chuta mweneko amanye kumwezgela nipo pali vanyake vakulubwalubwa waka yayi vangu yoya ndena anghosi tiyo wayenge mwaunu vaka yoya mazwi akuti anghosi Mumba kumkumba yayi kwene adang anghosi awali hapa ninjani huyo wangakana mwana wake wa matumbo yake mzimba konsiwese moto kutibu vanyake mailo akayanga kuti maambulasi vayakana kuti akwiza yayi kumzimba Central Constituency kwene mwaono maambulasi afika yalipana tiri munyengo iheni mwa vantu tenti jule maso tibeke pandhazi patileke kubeka
tikhalirenge umutiriri mpaka na 2030 tiliye vati matwatu ayambula kupya. Adada Mumba tipemphe tavana vini mukwenda mumuseu mukuiona mseu muli kumalira. Njala ndiyo iyi ichali njala ya Wamunda kuno kumzimba Central. Chifuka kuti tizakavote panthazi apa tikwena kuti tawantu tivenge na chakurya. Muti ananireko mwayamba kale utipangira vikulu kwene tikumanya panthazi apa mutipangirenge vikulu vakuluska na mazgo aya choko chomene Mumba kwacha awanali ya constituency chair lede amene ayankhula maro mwa constituency chair. Nthawi ino ndi wapemphe a district chair kuti nawonso abwere patsogolo azayankhule. A district chair izani kunthazi kuti mzakayowoye bwana. Kwacha Dr. Chakwera Vitumbiko Mumba isetose muri kulembeska mose hapa naonga chomene chindi kwa gogo inkosi chindi kwa mwana wane Vitumbiko Mumba vakushipatara pokerani shindi zinu vapapi vane vakulijoni pokerani shindi zinu hapo mwakarapo akonswese chair makansalas na mose vakuma area nyengo vati yamara nati mbunenesco kwene inenga mpapi wakuno ku Eutini district kwenda kuyoyapo na kurumba tuwiri tutatu utotu kuchitika. Mwana wane huyu kumanyuma uko akanipwepwerapo ivo akumba kuchita muno mumzimba Central. Kwena chifukwa chakuti ine ndine wa disipulini ngampharira ninge cha kwa chiri chose ine ngapharirika ngampapi wake kuno ku Eutini district maamburasi aya tikapharirana kulirongwe uko ine sirikairi teburu mkamwana wane wakuzweta kunikazingira chipisi nchinthu cha kwamba chomene andisha mtengo wa patali kamoza na kamoza ambulance izi pa nisaza pali nthenda zinyake para wakuzifumisika modi mura mshipatala kuti ambulance izi akatore kunjira waka ambulance kuona waka ambulance umoiriri mbo wamba uzirika umu wangu wa makore tanjizika wakamura muamburasi umu adrivera kika mbwe mundu wambako nyutu chifukwa amburasi umoiriri kwene amburasi ii para wakumujizika wakamu amburasi ii na kulizika ki mbwe mundu washirakale adokotara awa na kuyowarizgo rakuti pakuti taremba kare vyose kuti matende yaute kumuzimba wakafike mpera kwene mundu washita visi ambulasi paeka na mlwali vikuchizgana amumba wakupanga vindu pambere vanda kale pampando
paishi mwana wane ine kuno ku Eutini district ngukuonga shomene andi wanipasa wanishura soni kuno ku Eutini district wanishura soni kuno ku Eutini district mnyane roti hapa mwana wa dokera roti naona roti wa Nkatabe mumanya roti wa dokera kale hapa kutakwene mnyane wakwera ya ukuta teta sona vyose hivi akuchita andatore mpando cha kuno ku Eutini Center uoneseskani usangane musorenge wakabweka ndena na machero tizamsuzgika ine kuno ku Eutini district ngukumba kuti kufume MP wa Malawi Congress Party noti vinyake hivicha ngukumba MCP MP MCP Councilor President Chakwera uyo wari maposta usangane mukunjira waka murapa kuzaka vota maso pa Chakwera para Chakwera ndiye mwamdangizga mbweni koti mwapereka chiri chose chiwemi kumwana wane vote number 1 Chakwera vote number 2 MP vote number 3 councillors para mwawinda apa wapapi ndiye kutitarakwa tizamsuzika mpaka kale kale mwana wane wazamsuzika nao ya tizamsuzika mweka nyengo yanimalira wakuyoya mbanandi kwene nina vongo chomene kwa mose wa district imwe mwiza pano kuzakatifukulatira wakufumira madere ya kupambana na wana wakuruwerezi wali pano wakuwemba ngweni wali pano umoyo huu murutirire wapapi wane na mazgu aya niwonge Kristu Ziga matele tele tele Ziga matele tele tele Ziga matele tele tele Ziga matele tele tele Lelo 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 Marachana Aha ama yankulawo awo bayoyanga mba district chair vavwarira tukajekete kakulembeka kuti boma ndiro mweri siti kutani kando aka kakuvava bwana kwembunenesko boma ndeneriri kulije kuchita vichi vati bwana kwambura kumtaira ni nyengo ngukumba niwauske au regional chair au aimira regional chair au organizing secretary adadaka mzimu Gondwe kuti wayoye bwana ni nyengo hii bwana nchinde zino zikumwenererani pambere ndayoye chili chose niuske adada naona uku adada mumba yimirirani adada mumba apo muli vantu vamuone para wafika munipalire tiwaone dada uyu wari kuchita ntchito njii ntchito hii wali pano kutondeka kuti mwana wane ni utenayo ngawo ukhozga soni yayi pambere ndayowoye ni cheme vamoza awo vanozga ungano vanozga makora chomene ipo yumoza wa iwo wize kuno wazakayowoye
awo mbakutumbikika wa kansala Desire Nyirenda imwe muliso wa former mayor wa Mzuzu City. Sanim yoyepo pachoko. Adada Zanyap. Uko wa former mayor Mkwiza. Tamuona mdara huyu. Mdara huyu ndiyo wachita nchito hii. Taonga data. Taonga kalani pasi. Chindi adada zikumwenererani. Niyo yenge makora. Azanimi yoye wa organizing committee. Nipeleke nchindi kwa honorable minister, engineer Vitumbiko Mumba. Nchindi kwa gogo tata witu mulipano nchindi zinu na mafumu yose. Nchindi kwa wa regional chair, iumwaimela regional chair, naona secretary walipano, district chairman, kweniso constituency chairman na tose isetiza huku. Nchindi bwana ningaruwa cha kuma area ya kuno ayotakhala tukhala kuno nyengo itali awali hapa. Bwana anipempa kuti niyoyepo cha kwamba nitoka niyoye vintu vivili. Cha kwamba niyoye ngena mutaendera kuti zakafike na msonkhano huu. Cha shiviri niyo yengepo wandale mbwengo wandale naye mpaka tuvili wachite vichivati. So bwana regional chair mwawanga mwanjizga mbeva muskawa. Bwana msonkhano huu cha kwamba niwonge wantu wakuno constituency committee, district committee, hapo tose tiimirire wa district tose stendangano moza kwendesa msonkhano huu TNT imirire. Munyani tafumano moza kumzuzu nawe imirira ukuli. Bwana pala mkuona nchito iwemi iyi wantu wake mbeni wawa. Tagwira makora chomene nchito. Shimoza isho ninga pepeska TNT kalepasi. Shimoza isho ninga pepeska bwana muniku yoya kuti. Pala mwanituma kuti nkavulane na wantu kunozga msonkhano. Ninga kwanisikanga cha oro ninga chitanga cha kuiza na marole pamaro. Na wanga mafumu walipara nao viza pamarole cha viza veka. Bwana wantu wanangutema na kutumizga role mbantu wachekuru. Kufuma kaonekera kutali. Na kutumiza magarimoto ya vili nkwewe yaishi nyengo zinyake munganikalipira na mise. Kuti yai wangunangiska watu wanguiza na marole. Wantu wakaonekera. Na kuchiukuzi huko pa utinakhalisa kuno marongo ya mani. Ndiko warara wangu kutuanga yenda yai. Ndio visapano. Kweni wantu mwaona apa ni mamkonsuese ino. Palije kufuma konsuese inyake. Bwana chikaosha shiviri. Niyoye kuti. Bwana muntu waliose para wakumba udindo. Wakumba wakajipenjere ni ntena wati. Para wakumba udindo wakumba wakajipenjere. Para waruta wakajipenjere na ukawera. Nguyo ya pano waliose wakumba MP wamanyakale sarare yuma MP ya upoka. Para MP wa upoka sarare sono ni 2.2 million. Para mukwanisa 5 years. Ndarama zake zikujumba sha 130 million. Mahuno mwiza na ambulance imoza ya kujumba. Maambulance ya vili ya kujumba 130 million. Icho shungana mulakuti. Maambulance aya. Mwatora ndarama zose izo imwe mwampokera para mwakala MP. Na usazgapo zinyake zino
kuti yakwane. Salale yose ya WMP bwana mwaperekeratu mwa uno pano. Nintena ya wazimai. Ambwenu chitani kwa mawoko pera. Kana neneza. Bwana wantu wakusuzgika mbanandi mukonsiwe seinu. Apo ngamba kwendanga namwe imwe bwana 2020. Mukanipalira mazo yokunati nafika waka tukusangana kakwamba. Mukati wafika tiende rumoza na ine tigwirizane. People over politics. Wanyake pala mkuti people over politics. Wadi hawa tuwayamba chipani chao. Haya imani makuti. Umboni wakuti people over politics ni tieni vantu wave kundazi ndale zize kumanyuma. Para Malawi muno bwana wachipani cha Malawi Congress Party makonsuese chera wali yose wananjinga ya kaparasa ndimwe munupeleka. Para ma district chairman yose ya Malawi Congress Party yananjinga za moto na kuno huo ilikuwa imilirani na district. Awa nao wali nayo njinga zose za moto Malawi yose za Malawi Congress Party munupeleka ndimwe. People over politics. Munga kwanisa bwana maru mwanjinga ya moto munu na kumpaswa ka 10,000 na inga votu wa mvotirani chifukwa cha 10,000 kwe mkuti nipeleke njinga ya moto bwana taona maambulance mmakonstituency wali yose bwana uyo ni MP nitiwa nandi noti wose cha wanyake nchito nja kutora za CDF nizo wa kuibapo kuchimbira nayo kukagura sambirasi icha ukagura bongo. Bongo ndiyo wagwirisa nchito ngati ambulance kweni ndarama za CDF. Para ungatondeka kugura ambulance ya kukhazika ngati ni ulikalepa mpando. Ningayo ya vinandisha panyake wanganikuira ma MP. Kweni shonga namuna nshakupti imwe mukuona beyond na mundu walioso organizira. Bwana shuto wa mtumbikani mkuti kozga sone yae. Bwana shinyaki shati sangara sapano mwiza na wakwe chitio imenilani wakushipatara wakuvipatara imenilani Mose mwiza imenilani wakundazi tikale pastireke wa ma uniform. Bwana para maona wantu awa kungana matu mwagwirizana nawo kuti wamgwira nshito na ambulance kuvipatara vitu. Wanyake wantu para wagula ambulance ikuwa wakayawo na wakonstituency kwenda moveka. Kwa hiyo mkuti washipatara ndi wakumanya sugora muntu tuwampangalifa wote kumzuzu. Wali hapa ambulance mwa huno mkwa chemo nao wawepo. Shuto mtumbikani shomene bwana chifukwa cha vinjero vino. Bwana niwonge president witu wa kutemweka chomene Dr. Lazarus Chakwera uyo hapa mbwe wa winengeso chifuko wanawana ngandimwe tiwonge kuno chifuko shakuti bwana watipasa masamu ya wemi kuti palatati 2 plus 2 ansala ni vision kweni vuwachita Chakwera wakuti 2 mbwe waikapo dash mbwe ansala waikira 2 4 ndio ni mumba waikira potu pase hapa shakara nja ise wena Mzimba Central kutike poka 2 pakati ya mundu wangatondeka masamwa ya mbwengo kunangisika chomene ni chifukwa chake hapo tayendanga vantu awa wakutiwati bwana ndimwe vampasa ninge chitengwishi kuno para wayo ya sochomene ngam msonkhano ngwako bwana munizomeleze nikhale pasi mumba yai kuwalekera mpando mbwenu warutiriraso ndiwo tiwonge nchito iweme iyo machita kuno chifukwa vantu ava vali pano chikurongola kuti nchito yenda pano yenda nchito iwe mchomene chiuta wa mtumbikeni nipeleke nchindi
kwa inkosi Chindi na mama wa kunyumba Chindi zinu gogo hapo muli. Nipeleke Nchindi kwa kutumbikika wa minister witu wa vya maronda wa engineer Vitumbiko Mumba na mama wa kunyumba. Nipeleke Nchindi kumanyani mose wa Chipani wa regional secretary mulipano na wa region wa district mulipano na mamembers yinu wa constituency mulipano na mamembers yinu kweniso mose wa nchito za boma tilipano. Ine nchito yani bwana njichoko chomene ya kutinimuskeni kweni pambere mundauke kutimiyowoye niyowoye tundu utu chakudanga tiwonge wa president wa Dr. Lazarus Makathe Chakwera chifukwa cha kumsankhani imwe kumpasani mpando pakwambirira uminista wa leba. Mwatumwanjira kuleba nchito mkayamba makora ndipo mkagwira makora mpaka nyengo inyati kayowesekana ngaso kuti kweni uku mkuchita makora kweni ministre iyi inyake iyi vintu kwenda makora cha maronda ya kukwera umoviriri vintu mbwevi kuruta so kukawa ngati ya president na waonaso vantu wakulira uku kukako danka huku iza ku ministre ya vya maronda ndipo mwisa ku maronda ku ministre iyi nako taona nchito izo imwe mkuchita chiuta wa mtumbikeni. Ndipo ungano uu pakuti ngwa marawi yose tikumanya kutimbanandi wakuonerera ndipo omwa kuonerera utenga uu uwafike tikugongowa orowa marawi wakugongowa para mokuteweta mulimo vantu wakizge maronda wakukizga maronda vanyake wakuruta kukoti koti mbweri kuyowoya kuti mundu wakugulisa wanaufuru wakwezge maronda yake ka vantu ava wakumkumbira uweme bwana Chakwera chene chicho icho ndichikutizizika kuti kawa koti na chini chikuonekeratu mundu waliyose wangakwezga mtengo mwakumbira boma lina mulingo wake umukatundu wakwena wakwerere kweni wakapeleka chireso kuwa boma kuti yai mundu wagulisa wanangu mlekeni wagulise mwanga gulisira tikuona kuti kantu aka ise kalimakora chakwa ise bwana wagwirepo nchito apo mpakwenerera kuti wagwire nchito ime mkwaba nchito iwemi na iyo mkuteweta kweni kuti vantu wafyenyekenge vantu walirenge nyengo yose chikuwa chiweme yayi. Chachiviri olo chachitatu tiwonge mwahunu palimendero ya kuno kumzimba Central Constituency kuwa mnyake wakugura ambulance imoza wakutine na constituency imoza kweni imwe mwapanga kuti mkumba nchito iwe ipusu nipeleke wodi ili yose ambulance yake wodi ambulance yake chiuta wa mtumbikeni chifukwa cha mlima uweme uwo mwachita hapa umoyo wa muntu ndicho chintu cha kudanga cha kuzilwa muntu tikuluza apo tateti tasenge chifukwa cha kuti mendero paliche boma ndilo likuvika ma standards panji ni vakuzenga manchipatara kuli maplani ya kufuma kuboma kwani ni maskuru kuti tizenge tina maplani ya kufuma kuboma antheula tingamanga kwambura plani ya boma cha para tikumbati manga chipatara tikufumba ya DHO tipasani plani ya standard health center iyo tingamanga ni muongeni kuti ime mwagula ambulance ya kuti ni pro box manyi ni vaneti mwati boma likugura marandi cruiser ine nani ni gule marandi cruiser ngati ma ambulance ndiko kuyamba kuwemi kwa muntu uyo wakunwekera mupando wa chisanisani wakutuwavwile vantu kaumaliro ni mpempeni imwewe na mzimba Central nchito ya gona kwa imwe
para ise ndise icho tukuchita tukuchimanya cha vangu yowoya pano mbwenu ise ndise tichali kulira nyengo yose paka wanyengo inyake Hadadi wachimbira kucharo cha kwao wakachimbirira kucharo cha Egypt walikula fumu ikampasa maro kwa kukala fumu ikampasa mwanakazi uyo wakawa mnung'una wa mwanakazi wake kweniso wakampasa vyakulya kweni wakakala nyengu inyake wakuti kumba niwerere kukwitu fumu ikumfumba yukuti wasusika vichi wasowa chivichi wakuti ine nkumba niwerere kunyumba kukwitu imwe muna chili chose chakuti mungarga pa nyumba pinu kweni murukhala pasi na kuyanayana ngwena nkavwire wakukaya kwitu chipusu yayi chipusu cha iva uchitapa wanyake hivi ni vyakuti muntu wangachita cha kulije kweni imwe mukuravisika kuti manyi vina ndarama zinandi kwali niluzenge ndarama uli nkhani nja kuti kukaya kwitu nako kutukuke kuwe makora chiuta wa mtumbikeni chomene kuno kwa umaliro mungu yoyerasu kuwerezga wena Mzimba Central wa maelia tieni tizakavote muunenesko witu chisango chinaise pa uyoti kukumba pa wana vitu wose awotili na wokuno tieni tizakavote muunenesko witu tukupulikana kwali kufika hapa bwana na mazga choko ya ina yoya ni nyengo yuweme ya kuti wachakwera sisters sumu uko wa minister witu batu yowo iskenke yewo chumene Amumba sendera ndinu sendera sendera Amumba sendera
Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Nanga kabongwani kano ke! Nguti kabongwani kano ke! Nanga Amosta Lungu! Nanga Pochondo! Chindi kwa watata inkosi Chindi amulipano na mafumu yose ayo mizapano kuno pokerani nchindi zinu. Nchindi zapaderadera ziute kwa deputy mayor wa Kulilongwe City Mama Ruth Kingwalu nchindi zimonerani. Kweniso nchindi zapaderadera kwa dada William Fyopo Mkandavile a former mayor wa Mzuzu City awosonsona hapa vavenge va MP kula kumzuzu. Wadada Gondwe mwaima malo mwa chairman wa region na komiti nyose nchindi zikunerani. Dada Shava na wa district mose nchindi zikunerani jomene. Kweniso wa constituency na ma areas mose muli hapa nchindi zikunerani. Wakwa DHO kweniso kumakula kumzambazi kumtende Eutini Mbarachanda Madede Health Centers nchindi zikunerani. Nicheme Puma Mkandavile uize na makia magalimoto. Puma Mkandavile na makia magalimoto sikaviri. Then nicheme DHO prison kuno. Puma please, both keys. Mahuno nizira kuzaka panga hand over ma ambulance ngani mati? Ndipo makii ngupeleka kuti magali moto aya maoko mwane yachita chivati yakalenge pa Eutini Health Center na Mbarachanda Health Center kweni kuteveta yapambala chanda yendenge kumatete yapa Eutini Mzambazi na mtende uwo. Ndipo ndeula ngwapasa a DHO makii ya galimoto. Kumbarachanda lelo kwatelera chokupa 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 Kumbarachanda lelo kwatelera waza waza oye oye waza waza wa Kwacha Kwacha Dr. Chakwera ni mpempeni vapa Eutini na Mbarachanda pata malongano uno uyongizapa na makii uyu wampeninge matambara waliyose 1 million kwacha muzengeka chivimbo kama galimoto aga magalimoto yanga pyanga na zuva yayi kweni muyazengereka chivimbo. So nimpempeni kuti pamalongano uno mukumanaye Puma Mkandavile wampeni makopala kuti kwamba na machelo muzenge kachivimbo. Magalimoto aga
nganecha ngachipani cha kweni ngave na Mzimba Central. Tapigana kweni ndipo awana mazaza pa magari moto aga ndio yeneko wakuchipatala. Ngani ya operations and logistics mbakuchipatala kweni kulipira driver, maintenance na mafuta hivyo walekere ine na bongwani winu. Siga matele tele tele, siga matele tele tele, siga matele tele tele, siga matele tele tele, lelo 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 umpa. Wacha Dr. Chakwera, Dr. Chakwera nayo yakuti mazaza pa magari moto aga mbeneko wakuchipatala wachipani yayi ni gari moto zave na Mzimba Central. Pali Munyane ni loya wajipeleka kuti mafuta ya magari moto aga kwamba mwahuno mpaka Disemba wa mweskenge ndiyo. Wati waona pa Facebook wakuti vitumbiko mamini basi aga kumzimba pa Toto Filling Station ya Kumbo Kachali yakamwenge umwe yakumbira wagwenerera pampando wa mumba, wagwenerera pampando wa mumba, wagwenerera pampando wa mumba, wagwenerera pampando ima wagwenerera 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 pampando wa mumba. Kwacha ndipo brigani pya nyambi ya Marakale maambulance aya nangangwa DPP uwo mzomelezeni wakweremo kwalingwa afodi wakweremo kwalingwa chipani uli wakweremo mangana iye ngwa Mzimba Central. Niyoye ichi mchizungu mliplikiske Martin Luther King wakayakuti of all forms of inequality, injustice in health is the most shocking and inhuman treatment. Ngeti boma tikwenda kugawa chitukuko kwambula kulavisika chigava. Niyoye poso hapa nge boma kagavino kachitukuko kave kwambula kulavisika chigava kave kakuyana kose kose kwali ngumadede kwali ngutambani kwali ngumakanjira kuntharire kusiska chitukuko chive chimoza. Ngeta vantu kwetu makampane titolepo Rwande kovira boma kuti ulato wa chitukuko palipose ufiskike. Lekani ine nane natolapo Rwande vina yotini nyango ya mara
kwacha nioye ntei vina utini vina Mbalachanda kwamba mwahuno nguti pambuni mati kwamba pambuni mati kuyeya matenda pangolo kwa mala kwa chitachi ngupulikisika yayi kuyeya matenda pakabanza kwa chitachi kubaba matenda pamsana kwa chitachi vyakuti vana valwala malaria wafukire pantowa kwa chitachi vati ngupulika yayi kwa chitachi vyakuti wazimai wavichwa wazimai vichi vatumbo na wati nateni winda wakumita wati yayi wakumita yayi kwacha wazimai wapantumbo wanatumbo kuchilira pantowa kwa chitachi vati nguti kwa chitachi wa mama vyakukwezga matenda pa matora mwahuno vachitachi vati skefa tikanke pang'ono yabe skefa tikanke achinyamata mulipo sindikuona na chinyamata dzanja mwamba woko mchanya mwanozyeka kupusha na skefa rudi drame lotalililose lotema wala kulimika wasakonja ile ndezi mababa kaka iwe kaka takaka iwe kaka tapusha vitumiwo tapusha mpaka zitege kaka takaka ukapiga tapusha iwe pusha tapusa wasa chikulu vililo chobanda chito kauwa matindi chakufa maloto wopanda kutakataka simungate kuwa kwaniliza kubarwila mbanyala upawi tikoza kutifudo siweo omakutamba upawi abone vudo niwe Muntugu mama kona tigulose Eri akuti alibe kwa ambira Budwa langeti masaka chiro Jose yodiga dalile kari konse Uti jabe chemzanga Chiani pangono Abana ya okabelegera Mandobe Lelo ni ya wasida usadigile atuwa kumbezeze galama silima nyaki abusega lero sigataye atu omwe watakuze
Mulibo. Kwacha. Pali mwana yumozo waruwala suno manesi wa mulipo manesi mwavirani tunajipatana Galimoto ni hapa. Mwana yumozo waruwala hapa Galimoto mtole ya wasinda yo tunajipatana. Ya mbeko maunu kuna jito Galimoto. Magia na DHO hapa. Kwacha. Nina fumbo. Somu nizgola na bati. Paramani zgola. Tikole aneko chimoza na bati. Fumbo ndakuti. Kapala mundu waruwara. Wakumba kofini panji wa uviri. Ya imu kuteta imu. Pala mundu waruwara. Wakukumba uviri panji kofini. Yai mupulika yai wakumba vichi noti kofini yai mukuteta imu amosta vantu vino ambabongo vantu vino mwati wakumba ovwiri kofini yai na kachwe mini nji kuti muntu umwovwire wachaina umoyo na kumwovwira kuvunda chwe mini nji yai ine nguli panji chiwemi timovwire kuvunda timugwire kofini kweni vichi vati vitanda vyoyenge ndevikutika apa ngaruwalanga mukavakochi kuti ndalama zose izi imwe mwanangira pa kofini panji ndenga uvwirike chaliwa moyo ni mufumbe ni fumbo linyake panji mamblasa ya nitole ndalama zake nigule makofini ndu pa chipatara hapo makofini ndu pa Madede makofini ndu pa Mzambazi makofini ndu pa Mtende makofini ndu pa Yotini kuti undananinge pa mapotera mukumbenge ambulasi pake kofini mukumbenge ambulasi pake kofini mukumbenge mabede kuchipatala panji kofini mukumbenge mapilisi panji kofini so vapapi va DHO muli hapa niyoye pano nga uyu wapeleka magalimoto aya kwa vipatara magalimoto aya yagwire ntchito yakuvira matenda mtima wane uzama ukweveka kuona kuti mambrasa aya yakutandalia kuya vitanda tapikana kweni vitanda mnganyamula kweni cha kwamba matenda tapikana na wati pala ambulance iya mnyamula vitanda it should be at the discretion of the health center na va ADC ya Chivaka tapikana kweni va health center na va ADC vakolera neko not bweka cha tapikana kweni ovwiri not kofini wati ovwiri not kofini cha pambenda malizike cha mlaka maliro chakwera oye mlaka chakwera please Solo
tidzidalira chakwera kongoleza nifu alima kulandira amabizinesi nawo alandira ulimi watirira chukula makomo foja ino misoya mitengo ya sita anasa puzire basi pamtengo 11,000 school clubs zamangira mayunivesite nawo akupindula anafletela uzande visa kulipirilitwa miseu inu ya magono yamangidwa nyumba za magono za polisi kwendembe akusisi no shuga awezeka alubino lera kuyenda mwaufuru saone sibadala za zingono za mangidwa inu kasa senta iyo kulilongwe MRI mashini zibadala zose anchito tuyambi zibadala alembedwa asiteni yangu lelo ayalira tatiye bwana we kwangwana jakwera zosinja maboma tikungo sauda muntu ndiye mweyu bwana jakwera MCP woye Mumba woye Msama kwacha timalizike sono watata wachindi kweniso mafumi ose muli uko tikakumana kuya utini miezi 3 ya jumpa ngayowoya kuti panda gule yayi mambulasi aya kuzakanivotera yayi nine mtesi nindafiske pangano nindafiske pangano so voti yinu chakwera mzamu munola nanga ine voti yinu mzamu ninola nanga achondo nanga alungu wanangwa tikulane mawoko ulende utambapo waka tachitachi vati kumulongolani waka kuti aviwemi vili munthazi umu muvionelepo tu pakuzeka vota maso banjani wati banjani wati pakuzeka vota maso mbachakwera maso mpamumba kuno kumbala chanda pa alungu kula kuya utini panjani wati pachondo mwahuno pano pange magolo wazi pano pavengechi ma black missionaries yali pano yafika kale ma blacks yali nguni wati ziskwekenge pano magolo wazi mpaka mbe woko mchanya chakwera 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 nimalizike na sumuyane ila na vati para kulimswera vati para kulimswera vati sima nayo vati sima nayo vati pakurya napo yai vati pakurya napo
kuti vantu vangakuona. Vesi la chiviri valiisika nawo valiisika nawo ichinjane zukatola ndiwe. Sono vesi la kwambalira ngumalirisinde sonaja para kwiza mavoti njiwemi vyose vitondeke kweni kuvota tizavote. Atieni ati para kwiza mavoti vyose vitondeke kweni kuvota tizavote. Pakuvota napo mbacha kwera. Pakuvota napo mbacha kwera kuti chakwera wawineso. Kwacha fumu imtumbikani, fumu itumbike chakwera, mana Congress Party na mana yose yochomene. Apo ntafika ndipo paumaliro ndituto amayankhula kuumba chinamtindi cha anthu chimenetu chinasonkhana pa bwalo la samasewero limeneli kunotu ku chigawo chapakati cha boma limeneli to la Mzimba kumenetu ndithu kunafika anthu osiyanasiyana kumbalachanda kumenetu kunali msonkhano umenetu unali msonkhano wapamwamba kwambiri. Pakadali pano chimene chikuchitika ndi chakutito Avitumbiko Mumba akhalatu ndithu akunyamuka pamalo pano, koma asananyamuke ndithuto potizo zinthuzi zinayamba ndi pemphero akhaletu akumaliza ndi pemphero ndithu. Ndipo zina mwafundo zimenetu anayankhula Avitumbiko Mumba kuno amayankhulapo za ma-ambulance amenetu afika kuno kunena kuti iyayi akhaletu aliyese sikuti chifukwa iwo ndochokera ku chipani cha Malawi Congress ndekuti odwala amene adzikwera amene wangokhala Congress iyayi amafotokoza kuti kaya ndi wa DPP kaya ndi wa PP kaya ndi wa UTM wadwala muloleni agulitse ntchito chifukwa iwo ntchito yawo nkuonetsetsa kuti chitukuko chikufikira wina aliyese. Pafundo imeneyi anafotokozanso kuti anakakonda kuti zitukuko zisamone gawo, ndipo iwo ananena kuti boma limeneli la MCP aonetsetsatu kunena kuti ndithu chitukuko chimenechi chidzifikira paliponse osaona dera. Tingotha pemphero pamene akumaliza posachedwa. Ndipo ndimafotokoza apa kunena kuti amafotokoza Avitumbiko Mumba kuti chitukuko chimene akufuna pakadali panopa ndi chitukuko chogwirika, chitukuko choti chikuthandiza anthu. Amanena kuti inetu zoti nzigula mabokosi ayi sintunda wake ine yayi. Amafotokoza kunena kuti ayi iwo chimene akufuna ndi mabedi kuzipatala zakuno. Kodi zogwiritsa ntchito pa chipatala zilipo? Iwo aonetsetsa kuti agule zimenezo chifukwa akukhulupirira kuti zimenezo zikati zagulidwa chilichonse chili mchimake ndekuti ngakhale imfa zichepa kwinako adzingothandizira. Koma chachikulu ananena kuti sikuti iwo akangalika basi kumagula mabokosi ngati ati mbali ya kampeni, amati imeneyo mbali ngati imeneyo kwa iwo anadutsa. Iwo akuyenera kuti agwire ntchito yeniyeni pa ground. Amanena kuti zipatala amange osati kuti adikire ndithu kumagawa zinthu ngati zochepa kuchepa kuti mwina akupatse ndalama 10,000 kuti udzavotere. Iyayi amanena kuti achite chitukuko choti chithandize anthu a dera limeneli la makamaka dera limeneli la ku pakati pa Mzimba kumenetu iwo akhale akuyimira. Chimene chikuchitika pakadali pano ndi chakutito anthu angoyima ndithu kudikira kutito Engineer Avitumbiko Mumba
atsiketu ndithu pa sanja pamenetu ndithu pamachitika msonkhano umenewu msonkhanotu ndithu wapamwamba chifukwa tikukayankhula kuti kuno kunabwera anthu osiyanasiyana. Maambulasi ndi amenewo amene mukuwaona mchithunzimo ndi maambulasi a mtundu wa cruiser, maambulasi ndithu amene ndi anyuwani kutsutsana ndi zimene ena amafotokoza kuti nawonso amadabwa kuti mu social media anthu amafotokoza zambiri kuti maambulasi amenewa angotenga akutha kumzimba angowapanga amati kwakonzanso ndi amafotokoza kuti ayi si maambulasi oti ndangowakonzanso ayi ndi brand new ndagula ndithu kuchokera kunja kwa dziko lino ndipotu afika kuti athandizire pachitukukotu chokweza ntchito za umoyo. Ndiye pamene tafikanso apa bwanji ndiyamike onse amenetu tinagwira ntchito kuno kuMbalachanda. Ndithokozesotu inu kuti munali kutitsatira pamenepo pa MBC TV komanso pa Facebook page pathu munali pamenepo kutitsata kumayambiriro kuja mpaka na pano kufikiransotu tsiku lina. Ine Chisomo Manda ndikupempheni bwanji kutito musasinthe mupitirizetu kuonera kanema otsogola MBC TV. Bye bye. Injinia Vitumbiko Mumba, anthu patsogolo ndale